Halleluiah. I dam kim tekna le tunin Pasian eite cidamna hong pian hih munah hong khakik ahih manin ama tungah biakpiakna pia ding hi hang. Amen. A ready kim dingin zong lamen ing. I vekin dingto ni tuni inah. Nuntakna hu khat na tawm zong en eima khut sungah om lo a, Pasian in second sin second sim inah eite hong kemin tunin hih tengah dam sitset inah mite hong khai maninah ama tungah biakpiakna pia ding hi hang cinah hong zawn nuam ing ei. Siangtho nangmah hong sam ung ei Topa. Halleluiah. Siangtho. Halleluiah. Hih munah nangmah hong muak ung ei Topa. Oh, nangma nasepna hong muak ung ei. Nangma ompihna hong muak ung ei. Nangma hih munah nang tawh lo in ka khat zong suan thei kei nung ei Topa. Mun hong pia ung ei, nangman na ut bangin na sem aw. Oh, kiriara ma ma ma. Khatvei ki-at khawm ni Topa tungah. Hih munah Topa nangman na hong sem in cin nang le nang khatvei Topa tungah na ki-ap kik in. Topa nangmah deihna bangin nangman hong sem in cin na ki-ap kik in. Koriara ma ma ma. Hong ki-ap ung ei Topa, hong ki-ap ung ei. Koriara, koriara ma ma ma. Koriara. Nangman na hong sem in aw, hong sem in aw. Koriara, nangmah tawh lo in ka suan zo kei. Koriara, koriara ka si. Halleluiah, Nangmah kong muak uh hi Topa. Halleluiah. Ka nuntakna sung nang om lo hi thei kei. Huih dik kisa bang nang tawh lo tomkal sung zong piang kei. Topa nang sung lo a kip bangmah om lo. Huihpi hong nuntak nang sung lo, bel nang muanhuai om lo. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak lungdamna Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua Topa in eite gupna buk hong pia zo hi. Amen. Topa in hi teh hong cih leh hi pah hi. Amen. Topa in nei teh hong cih leh a nei hi pah hi hang. Amen. Topa in hau teh hong cih leh a hau hi pah hi hang. Amen. Amen. Tua Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Gupna bukim. Gupna bukim hong pia Jehovah Pasian, dikna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu. Amen. Hong ompih tawntung Jehovah Shammah, lungnopna Jehovah Shalom. Amen. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kal Jehovah, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa in hi teh, Topa in hi teh hong cih leh hi pah hi teh. Amen. Topa in nei teh hong cih leh a nei hi teh. Topa in bawl thei, Topa in bawl thei hong cih leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hey, hey, hey. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kal Jehovah Rapha, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa in dam teh, Topa in dam teh hong cih leh a dam hi. Amen, amen. Topa in dam teh, hey, hey, halleluiah. Si ding na ding lau, na pan hong uk hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kal Jehovah Rapha, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa in hi teh, Topa in hi teh hong cih leh hi pah hi teh. Amen, amen. Topa in nei teh hong cih leh a nei hi teh. Topa in bawl thei hong cih leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh pia zo. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hey, hey, hey. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong kal Jehovah Rapha, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa in dam teh, Topa in dam teh hong cih leh a dam hi teh. Topa in hau teh hong cih leh a hau hi teh. Amen, amen. Si ding na ding lau, na pan hong uk hi. Singlamteh tung hong thuak. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, hey! hong cih leh a dam hi. Hey, hey. Topan haute hong cih leh a hau hi. Amen. Amen. Si ding na ding lau na pan hong uk ni. Woo! Singlamteh. Amen. Hey, hey, hey. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah hong hausak hi. Hong hausak hi. Ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thuma lampi ah hong kha Jehovah Rapha. Nu le pa, sanggam u le nau, tuni-in ah i biak Topa'n hong it manin Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa'n 2026 tu-in kum lang a kaltawpna hong zawhpih ding i Topa hi. Na pil man hi kei, na siam man hi kei, na hat man zong hi tuan kei, Topa hong cinna hong kepna hang hi. Tuni-in ah i Topa tungah sangkahte, i lam hong zuante hangin ah lungdam ko ni. Kum khat gualzawhna hong piak i tanote hangin ah lungdam ko ni. Mundang gamdang a nasem a, a zinkhiate adingin ah thu ngen ni. Mission kuan hawmnu ahi zongin, khaitawng ahi zongin, lamsan ahi zongin amaute adingin ah thu ngen ni. Kawlgam ah piangtete ahi zongin ah thungetna ah phawk ni. Mundang gamdang ah a paikhia, sum zong pai zongte khempeuh phawkin, hong tungsa a tanote hangin ah, hong tungsa nu le pate hangin ah lungdam ko in ah, tuni-in nangmah nuntakna mahmah, na innkuan tuni tan ciang Topa'n hong cin hong kepna, nangmah nuntakna Topa'n thupha hong piakna, nangmah nuntakna Topa hong itna hangin i vekpi in ah, eimah sung pan a suak bangbang Topa kiangah thungen in kiap khawm ni, thungen khawm ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, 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 Topa. Aw tuni Topa, Topa nangman kum lang nong gualzawhpih khin ta hi. Aw kum lang nong mualsuahpih khin ta hi. Topa na tungah lungdam thu hong ko. Ka hat man uh hi kei, ka siam man uh hi kei, ka hih zawhna uh hi kei Topa. Nong cin man hi. Aw mawtawte tawh lo kuan uh, mawtawte tawh vakkhia uh, khualzin uh, vanlengte zang uh, inn lum lo lum nong tunpih den a, nangmah Kha Siangtho cidamna nong piak manin Topa lungdam thu hong ko Topa. Aw Topa nangman Topa, khualzin gamvak sangkah sang naupangte, aw kum khat gualzo in inn lum lo lumte nong tungsak Topa lungdam thu hong ko. Aw Topa Pasian, mission a kuan Topa, Seliwai cidamtakin inn lum lo lum nong tunpih manin lungdam thu hong ko. Biakboite innkuan cidamtakin inn lum lo lum nong tun manin lungdam thu hong ko. Aw Topa, Pathan piakte, Kimpute cidamtakin inn lum lo lum nong tun manin lungdam thu hong ko Topa. Tuni Topa nangmah cinna nong kepna hi. Kawlgam leitang tungah a om Topa, piangtete, Lutbawite innkuan cidamna, ludamna Topa hong ngahsak ta in. Aw Topa Pasian, Topa Nunkel ahi zong, Liankuai zong omna cidamna hong piaksak in. Ngelpi omna munah cidamna hong piaksak in. Muangbawi ahi zong cidamna hong piaksak in. Hailek ahi zong Honpite cidamna, ludamna Topa nangman hong ngahsak ta in. Aw Palangpaute cidamna hong piaksak in. Aw Khampite innkuan cidamna hong piaksak in. Kimpi Neicingte innkuan cidamna, ludamna Topa nangman hong ngahsak ta in. Genzo omna munah cidamna hong piaksak in. Mangpi omna munah cidamna hong piaksak in. Tuampi omna munah cidamna hong piaksak in. Muanpi omna munah cidamna hong piaksak in. Lulun omna munah cidamna, ludamna Topa hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, Topa Paukengte innkuan thupha nong pia, tuni nong kikhawm thei lungdam uh. Amaute innkuan sungah lawhcinnate Topa thakin hong piaksak, cidamna hong piaksak in. Aw Sawnpaute innkuan Topa cidamna, ludamna hong piaksak in Topa. Aw Sangnu omna cidamna hong piaksak in. Suantawng omna munah cidamna hong piaksak in Topa. Aw Sawmnute Topa omna munah Topa lawmta hong cidamna, ludamna hong piaksak in Topa. Aw mission field sungah Topa tu laitakin, aw lamsan ahi zongin, hawmnu ahi zongin, aw khaitawng ahi zongin Topa, Malaysia, Korea le Topa Japan ah a omna uh ah nangmah ompihna hong ngahsak inla, amaute cidamna, ludamna Topa thakin ah hong ngahsak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, dahna kahna hangin tuni in ah khualzin khia, aw Sia Kham Tawngte innkuan zong thupha hong piaksak inla, inn lum lo lum cidamtakin hong tun kik dong Topa, Jerusalem ah, aw a pakam uh nutsiatna hanga dahna kahna khualzin gamvahnate lungdam maitai takin Topa nangman inn lum lo lum Topa nangman hong tunpih ngiat ta in. Aw vanglianpa Pasian, lungdam ung Topa. Aw Cingcing ahi zongin, Selihuai ahi zongin, lungdam maitai takin Tulsa leitang nong tunpih manin Topa lungdam thu hong ko ung. Aw Topa Pasian, nangma hoihnate hangin Topa, galkap a tum Topa tu laitakin, Muanpi ahi zongin, Thawnpi ahi zongin, aw Sangpi ahi zongin, Pikhai ahi zongin, Taipu ahi zongin Topa thupha hong piaksak inla, laite tawh gualzawhna ngahsak in, a zum a hiam, thauvui thautang lakah nangma cinna kepnate Topa a thakin a ngahsak ta in. Aw pawlpi mi Topa, dam lote damna hong pia inla, hong kikhawm zo lo khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak in, damna suahtakna Topa hong ngahsak ta in. Ka nute uh ka pite uh tungah nuntak khansauna thupha a thakin ah hong ngahsak ta in. Aw Topa Pasian, aw Topa nangma hoihna hangin, nangma Kha Siangtho i Topa nong piak innkuan vai tawh tuam tawh, Aw nuntakna sungah Sunday off ngah zo lo a nasem kuana company a nasemte khempeuh a omna mun uhah nangman cidamna ludamna le a zum a hiamte panin nong cin nong kepsak nangin Topa thu kong ngen uh hi. Naupaite thupha hong piaksak in. Aw nau le nu cidamna hong ngahsak in. Aw nau a deih laite Topa nangman thupha hong pia in, nau hong pia ta in, suan le pal hong behlap ta in Topa. Nangma Kha Siangtho lamdangin thupha hong pia inla Topa, tuni nangmah biakpiaknate kong piakna sung uhah aw live pan hong ente ahi zongin hong kikhawmte thupha hong piaksak inla, a et kukuk ciangin nangma min tawh lungnop suahtakna ngah in cidamna, amaute masuanah lungkhamna khatpeuh tawh hong paikha, hong kikhawmkha a om leh tuate khempeuh panin suahtakna, damna, aw gualzawhna tawh inn lam hong zuansak in thupha hong pia ngiat ta in. Aw Topa Pasian, lungdam ung Topa, hih tan ciang nong makaih manin lungdam ung. Ka neih lai hun le vai le ka lungsim ka kha ka pumpite uh na khut sung ap in, suan dang muan dang nei lo sihna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen kiap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai le biakpi na tu kik ni ei. I ngei-ate, i kim i kiangate na en dih vo le nguai. Nang nong kikhop theih tha ngah ngiat ing ci-in na kilen dih vo, na ngei vua khat le nih peuhmah na kilen dih vo nguai. Nang nong kikhop theih tha ngah ngiat ing na kici vo, halleluiah. Lungdam hang ei, lungdam na kilen vo, na kilen vo. Topa'n a thakin ah thupha hong pia ngiat hen o. Ina Nipi ni kikhawm den lo thei i hih manin ah hong kikhawmsak a biakinn hong zuansak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hai le nguai, i otsa ka omna mun mah ni ci-in ah thum vei ta mah awng to khawm dih ni. Tuni-in ah Topa mai, Pasian mai, mipite mai-ah ci-in ah kiciam bang dan hi lo hi-in ah, Pasian mai-ah tuni-in na om khak ngiat lungdam inla, ka omna mun man ngiat hi ci-in ah lungdam takin ah na la inla, i vekpi-in ah awng khawm in ah, ka omna mun man hi ci-in ah thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Ka lungsim ngaihsutna man hi ci ding hi hang. Tulaitak pen World Cup in ah hong influence ngiat in ah, a kua kua ut lopi a, a en tantan a uk lopi nangawn in ki-en kha. Tua ahih manin i lungsimte tuni-in ah World Cup te ah koih loin, i lungsimte dahna kahnate ah koih loin, i lungsimte khasiatna lunglennate ah koih loin ah, ka lungsim ngaihsutna Topa tawh kizom hi, ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Topa adingin mi manphate hi hang, pawlpi adingin mi manphate hi hang, i nu i pa, i u i nau, khua le tui ciat adingin ah mi manphate hi hang. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Thum vei awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Upna tawh ka mailam limci hi ci ngiat ding hi hang. Amen. I mailamah tuni-in i ngah nai loh sangin i ngah lai ding thupha, ama ompihna lunggulh ngiatin Topa tawh ka mailam limci hi ci-in ah i lungsim panin Topa sam ngiatin ah ka mailam limci hi. Thum vei awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni leh. Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi. Tuni-in eite zong kimuak hang. Tuni-in i biakpiakna sungah Topa hong ompih ngiat nangin Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi ci-in ah thum vei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tuni-in ah Topa'n thupha hong pia, eite hih lai-ah i om laitakin ah San Lunte nuta mate, Siamah San Lunte nuta hong kikhawm theihna den ciangin ah amau in hun tawlkhat amau hi deihtan ci ni in ah hong lak nangin amau in den ciangin ah hun pia to ni. Ahi zong amau hong ding photphot in ah khutbetna tawh hong muak nuam ung ei maw. Khutbetna hong muak nuam ung ei. Topa'n thupha hong pia hen o. Den ciangin ah lasak ding a om leh zong media-te tawh na kithuzak ding uh hi in ci ei. In ah Mission Kuan, Seli Huai le Cingcing zong hong tung aite, amau zong ding hen o, khutbetna pia dih ni ei nguai, hong ding limlim sin ua, lungdam ung ei. Den ciangin ah tetci panna kitangsap Zuihna kong sap zuihna na a om leh na kinging vo cih tuang pulak nuam ing ei. Paukhekte zong kikhawm thei lungdam hang eng ding sin vua, ding sin vua, amau kha thum cih bang, kha guk cih banga khat vei kikhawm celcel thei maw. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o, Paukhekte innkuan. Tu lo, i kim i kiangah na en sin vua nguai. Piangboihte innkuan, Piangboihte innkuan ding limlim sin vua, denin muh, ngal muh caucau ngenah. Den ciang teci panna na neih uh le zong pai khawl ve vua, na neih nop uh le maw. Kahto khol vo. Zite hong dotdot kul lo tuate maw. I pulak nop bang pasalte dot kul lo teci pang ziahziah ni. Ina, Pa Thang Piangte, Kimpute zong hong tung khin na hi ina, hong kikhawm thei a. Hong ding limlim sin vua khutbetna tawh Kawlgam sungah pai ina Topan cidamna hong pia lungdam ngiat ung ei. He, thu ngetsak ung. Cidam in nong tun man un nakpi takin ah lungdam cih zong hong pulak nuam ing ei maw. Ina Topan thupha hong pia. Tulaitakin Kawlgam sungah Pa Piangtete innkuan om lai. Ciangin ah Khaitawng, Malaysia ah, Lamsan, Japan ah, Hawmnu pen Korea ai tam maw, tua lai om lai man thungetna ah phawk lai ni cih tua pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah tuni eite hih lai biakpiakna i piak laitakin ah pawlpi khangno 21, Sia Khai le Sia Tuangte tawh Youth Conference a na sim uh ahih manin ah, Topan cidamna hong piaksak in ah, Topa hoihna tawh cidam takin ah Nashville na tung thei uh in, mawtaw khat hoih loin ahi zongin ah cidamin na tung liamliam uh a, in ah hong ciah uh ciang mawtaw kawmin ah i mawtaw pen a na nutsiat phot uh kul ding cih dan ahih manin ah Topa in ah a hoih penin ah mawtaw i bawl zawh nang le amau zong cidam takin ah mawtaw nih tawh hong tun nangin ah zing ciang ciah ding ahih manin ah thungetna ah phawk ni cih tua zong a thakin ah hong pulak nuam lai ing ei. Tua tak ciang denin ah thungetna i phawk Khamtawngte nu lam panin ah a Pa Kam, a nu i nau i, a pasal Pa Kam Houston ah AZBCA sung mah hi in ah hong nusiatna hangin ah tuni a zin uh ahih manin ah, thungetna tawh cidam takin ah hong tun kik nang uh, thungetna ah phawk ni cih tua zong a kipulak nuam hi hang ei maw. In Topan thupha hong pia in ah, kal khat sungah Topan buaina haksatna om lo hi lo in ah Topan hong gualzawhpih in ah, mawtaw accident neuhneuh zong om, ahi zongin Topan hong zawhpih in ah, Topan ah nuntaknate bangmah ci lo in ah hong kem ahih manin hong kem hong cing i biak Topa Pasian in minthanna pahtawinate tangtawn tung ta hen. Hai le dang tampi ka pai ma in ah tuni in ah, Topan thupha hong piak, Thangpi le Mangnu sung panin ah Ngo Sian Hoih hi in ah, amah zong Thangpi bang zong off day la ngiat ahih manin ah hong ding uh hen la, mai-ah hong paisuak uh hen la, nau-apna nei nuam hi hang. Khutbetna tawh amaute muak ni ei maw, khutbetna tawh amaute muak ni in ah, Sia Mang zong kahto hen la, Ngo Sian Hoih maw. Tawm ngaksak vo. Khut beng ziahziah ni ei maw, Topan thupha hong pia in ah, Topa thupha hangin ah, tamel mu in off day a la ngiat hi in, a pusuah laitak tawh kituak kha hi, sorry ei. In ah hong pai lai in cin, Topa in ah thupha hong piaksak in ah, Ngo Sian Hoih Topan hong pia in ah, khut le khe kimin Topan hong piak manin tua Topan minthanna ngah ta hen. Ei a Thangpi hong paisuk ziahziah, taisuak, ku taisuak khutbetna tawh muak ziah, Sunday off a la ngiat hi ei tuni maw. Hong sam baih kai ve maw. Sorry mahmah ei. In ah Topan thupha hong piaksak hi lai ang ding phei bawm a. In ah Ngo Sian Hoih hi in ah amau zong, nau pangte nih hi in ah Topan thupha hong piaksak in ah, hong kikhawm zo, amau kikhop leh zong a pi kikhawm lo cih dan in ah, hong kikhawm zo meng lo manin a tate innkuan, amaute nupa Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le nguai, i vekpi in ah a min lo khawm dih ni, Ngo Sian Hoih i cih teh, khat, nih, thum. Ngo Sian Hoih. Topa minthanna hi ta hen. I vekpi in ah lungsim thungetna, a gingkhian thungetna i vekpi in nei in khut zan theite in khut hong zan un la. Ngo Sian Hoih nuntakna le Thangpite nupa Topa mai-ah apna, Topa khutsung apna i vekpi in ah thungen in nei khawm ni, thungen khawm ni. Halleluiah. Topa Pasian, nangmah in thupha nong pia, lungdam thu hong ko ung. Aw Topa Pasian, Thangpi, Topa nangmah in thupha nong pia a, aw Topa nangmah in Topa mangnu tawh pumkhat suakin pa dinmun ah dingin Topa pa hoih nong hihsak manin lungdam thu hong ko ung. Aw Topa Pasian, tuni mahmah in ah zong hih tano nuntakna a lungngaih tak ciangin nangma tungah lungdamna hangin Sunday-te op la ngiat in ah, aw nangma mai-ah tanote a dinpih laitakin, tunin hih nauno in Topa sianhoih in a theih loh hangin ama itna sungah nu le pa in Pasian mai-ah hong ap hi ci-in ah khamuanna le suahtakna a ngahna uh hong suaksak ngiat ta in. Aw Thangpi mah nuntak khansauna hong piaksak in. Mailam hun ciangin Sunday off-te a ngah zawh nang nangman lam hong lak inla, nasepna ah lawhcin daupaina hong pia in. Topa cidamna thahatna le makaite maipha, nangma maipha a ngah na tapa hong hisak ngiat ta in. Aw vanglianpa Pasian, tuni-in ah mangnu thupha hong piaksak in. Damna hong piaksak in, hatna hong piaksak in. Nau neihna hanga gimna tawlnate, sibei sabeite khempeuh thahatna thak le Topa nosuahna thak hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, tuni-in ama sung pan a piang, aw Topa tano a neih laitakin a nawizute Topa nangman thupha hong piaksak inla, kepzia khoihzia ingte nangman hong pantah siamsak inla, nu hoih, aw zi hoih hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, aw hih tano nong piak Ngo Sian Hoih Topa, nangma minthanna hi ngiat ta hen. A min a kilawh ciang, mang in a kimat ciangin, mang hoih mang pha in kai ngiat ta hen. Nangma hoihna pulakin, amau le Topa, a nu a pa, aw a pi le a nite, amau innkuan sungah ama min a kilawhna in lungnop tawldamna hi ngiat henla, cidam ngiat henla, khuahunte nang zo ngiat henla, thahatna thak Topa hong piaksak ta in. Hih a neu tung mah in Topa Pasian, nangmah gumpa, honpa, tanpa in hong sangin, a neu tung mah in nangmah itna sungah khangkhia in, lawmhoih lawmpha, mihau miliante tawh Topa hong kikhawlsakin, mi thupi mi namlian in Topa nangman hong bawlsak ta in. Thangpi ahi zongin, mangnu ahi zong thupha hong piaksak inla, tate tungah itna tawh pattah siamna le, aw Topa Pasian, hih Topa na piakte thuphate hangin lungdam hong ko siam nu le pate hong hisak ta in. Ngo Sian Hoih Topa thupha hong piaksak inla, a nuntakna sungah, leitung a nuntak sung tawntung nangman hong cin hong kepsakin, a nung a mai, a vetak, a paisuk a paito, a hawhciahna khempeuh ah nangma maipha ngah tano a suak ingin, a min le Topa nuntakna, a lungsim, a pumpi sihna pan tankhia kawm a Jesu min tawh na khut sung ap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam e, khut beng ziahziah ni ei le. Lungdam hang ei. In Topa na thupha hong piaksak in a, suan le pal zong Topan pawlpi mi sungah suan le pal a nei thei lai khempeuh Topan pate tungah khaici hong posakin, nute tungah naubute Topan thupha hong pia in a, innkuan kibehlapna thupha tawntungin i pawlpi, i nupa kalah Topan a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Hai le nguai, i hunte banah paito ni in a, i pawlpi church choir khutbetna tawh muakkhawm ziahziah ni ei le, pawlpi church choir sa ding khangnote kahto nangin a, Topa min tawh a sam i pah ni ei le. Khatvei khuai-ang sa tanu tapate khutbetna tawh Topa i pahtawi kawmin ah khutbeng ziahziah lai ni le nguai. Naktakpi in ah i lungdam, Topa in ah khangnote mundang tengah pai uh hang phatna la tawlnga lo in ah kisin thei ahih manin hong makaihsakte tungah zong lungdam, i Topa minthanna ama hoihna i pawlpi sungah hong tunsem nai ta hen. Hai le tu in ah Siamah San Lun sam nuam hang in ah, ama zom ah teti khan nuam peuhmah zong hong kahto unla, teti khanna amah i khit ciangin ah, hun nong din nang un ah Topa min tawh hong sam ing in. Siamah San Lunte innkuan ci ni, amah ahi zongin ah pulak nop bang khutbetna tawh muak khawm in ah amah sam i nei le maw. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tukum kum thak in ah Topa hong piak kammal ahih leh Late 46 tang 10na, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un ci-in ah, tua kammal tawh tukum in ka kalsuan takteh Topa in hih ei pawlpi ah hong puak bek tham lo in ah, amah hoihna, amah hong ompihna le beisa kum bangzah hiam khat a kipan tu dong kalsuannate ah teti khan thei ding, amah phatna la sa thei ding ka hih manin ah hun pha hong pia Topa tung le a diakdiakin siapa ahi zongin ah pawlpi upa mate tengah siate makai khempeuh tungah hong kikhawm mimal kim tungah lungdam mahmah hi ci-in gen nuam masa ing. In tu tunga kong teti khan ding pen ka pianthak cil pan hong pan leng a hiang sawt lo ding ahi maw. 90 kum in ah Jesu Khazih Gumpa le Honpa sang in ah, tua kum mah in ah Kawlpi pan in ah si ka galna uh pan in ah, si galna ah la kisasa in ah, la, sorry, hymn ZBC sungah 271, si a khut guak masuan ding maw cih la a kisakna pan a Topa in naupangno ka hiang ka pianthak cil ahih manin ah tua pan in ah sapna ngah in, naupang ka hiang in ah si leng kei kia vantung gam ciah ding cih ka ngaihsut takteh tua kipan kha mangthang veina Topa in hong guan ahi ve. Tua khit tak ciangin ah khang toto in ah Pasian sung mah ah nungta toto, Lai Siangtho sang khawng kah toto in ah ei i sepnop bel tua Pasian i hong sap a kipan ka sepnop ahih leh bel inn khat khit inn khat pai a Pasian hong itna thu, Jesu gupna thu gen ding, one on one tua Jesu hong itna thu gen ding hi napi in, tua hun in ah Topa in tua bang gen theih nading khem khawng lo siang pia lo maw. Lai Siangtho sang bang kah in ah, tuate siate in ah hong mai ah sang khak takteh kua teng gospel pai nuam khawng ci-in min list pia ta lehang, ko numei a diakdiakin EBC te numei hong kizang lo deuh ahih tak ciangin kipai kha ngiat lo hi ziau. Ahi hangin tua hun khawng ah bel Topa hong sapna bang hi ding hiam ci-in ah Topa tung mah ki-apin thu ngen ngen kawmkawm mah in ah, hih danin kalsuan toto, Lai Siangtho sang bang man kei, master bang kah kei, ahi hangin ah khem le Sunday school siamah ciang, khangno makai ciangah kizang in ah, Topa in hih ciang bek mah hong zang ding ahi tam maw ci-in ah kei le kei kilungkimsak ci ni, kilungkimsak tua le tua danin kalsuan toto in hih US bang zong 2007 a Malay tungin 2008 a US tung seisai leuleu. Hih zong kei i ngimna hi lo in, Topa in hong puak in ah, US i tun takteh, a gal a i ngaihsut takteh US pan a innkuan neite pen ci ni, siang gen mahmah leng, lem mahmah i takteh, i tun takteh, singkung tunga singteh lo banga lo ziauziau ding sak a le kilo ziauziau het lo in, haksatna tampi tak Topa in nawksak in, innkuan vai hi ta leh, kei mimal vai hi ta leh, haksatna tampi tak nawk in, tua hun takteh Topa in bang diang deih ahi tam ci-in ah, kei gospel a pai nuam a, Pasian itna thu a gen nuam pen sasai khawng ah aksate a i om vanvan takteh Topa in a deihna bang hi tam ci thei zo lo in ah, ahi hangin ah ka lungsim ah Topa in ah a deihna pen ka theih loh hangin ah, ka hih theihna bangbang tawh Topa na sem ning ci-in ka thaluah sunsun tawh Tamil lam khawng ah sum khak in ah Pasian nasepna pan. Tua khit takteh ka ngimna le ka lunggulhna le ka veina pen kiam tuan lo ahih tak ciang a, David kumpipa tungah Pasian in ah, nang Pasian biakbuk lam lo ding ci-in na tapa tungtawn a kilam ding hi, bang hang hiam cih leh na khut tungah sisan tampi luang lo hi, a cih mah bang a, ken kei tungtawn a Pasian sem lo ding, ka tapa tungtawn a sem ding hi in ci ei, thupha dawh ning ei ci-in ah, ka sum ngah sunsun teng Pasian nasepna ah zekzel in ah ka tapa ding thu ngen ngen. Tua le Pasian in ah 2017 takteh, nakpi taka hih US ka tun takteh kei pen nak, ci mai lehang, ci le sa vai hi ta leh, kha lam vai hi ta leh, thanem mahmah le puk ci ni. Puk in ahi hangin ah Topa in ah ka neu a Jesu Khazih Gumpa le Pan ka san tua itna in ka nuntakna pen hong kem mahmah ahih manin ah puk suak lo in ah damdam in ah Topa in ah ama zia tawh hong makaih tohtohna sungah 2017 takteh November kha 27 ni in ah, ama kammal mah tawh khatvei hong phong lo kik in ah thathak hong san toto ci ni in ah. Tua kawmkal panin ah 2018 in ah, kei bang nong theih mah bang uh a lasa khat hih mah bang ah album khat bawl thei in tua zong a sum a pai zong koi teng pan ci hong luang hi lo in ah a lamdang tak a Topa in hong sik ci ni in ah tua zong khatvei hih teng kong pai a hong hawm khin ci ni maw. Tua takteh tua dan a kalsuan toto 2019 tak ciang a kei i ngaihsut pen kei i ka ut US ka tun phet a pen, thugen ka siam loh hang. Tuate lasakna leng zong Topan hong zang lo hi kei leh maw, lasiam kihi khol lo e. Eyang Topan zat mana i sak sunsun Topan a sathau hong nilhsak mana lasa min tawh Topan a a min tawh hong kalsuansak na hi in ah. Tua pana ka lungsim ah bel US tun cil a, state vak kawikawi ding in ah, lasa kawikawi ding teci khan ding ci-in ka gel hi in. Ahi hanga dena ka cih mah banga tua teci khan ding ci thadai a kodok ah tungsuk i tak cianga kikalsuan ngam lo maw. Tua ciang zong i mai zong zum lamai ahi hangin ah dena ka cih mah bang 2017 a Topan ama kammal tawh a thaka hong phok loh khit takteh 2019 takteh a lamdang takin ah state tampi taka Topan hong khan ama min hong phatsak in ah, a hih theihna bangbang tawh teci khanna nei hi pawlpi ah zong hong nei kha. Tua hun sungah zong Topa i ompihna le Topa makaihna hang hi ci-in ah tua teci khan kik nuam ing. Tua khit tak ciang, 2020 kum tak ciangin ah Kawlgam va ciah in ah, tua ka va ciah tak uh teh ka innkuan uh ah Topan hun pha hong pia in ah, tua sungah, ka pa i nasep maban ahi Harvest Camp Ministry pen 95 kum a ka pa tungtawn a aman lawkilak na nasem in ah, tuate, ama hong hat nawn loh takteh ka nau tum a neu pen in ah, ama maban zom in ah aman khangnote lakkhawng, minam dang hi Kayin Kaya lakkhawng, tuate Kanpetlet lakkhawng a va sem in ah, i ut pen ahi lo hangin ah, 2020 kum a pen ka nau in ah, Sezang ah ko va sem khawm thei. In tua tengah bang ci hiam cih leh, tua laitak pen Covid hi ta maw, Covid hi ta in ah, ci mai leng camp khawng kibawlsak thei nawn lo. Ahi hang aman min, zi nei ding ta i tak cianga min zi nei zaw inla na camp cancel in ci-in ah tua tengah aman bang na gen hiam cih leh zi pen, nei mah ning ahi hangin ah hih camp i bawlna hanga khamangthang khat bekbek in Jesu Khazih Gumpa le Honpa sang le hih kei zi neih leh leitung khempeuh sang manpha zaw ahih manin ah tua hih camp pen cancel kei ni ci-in ah tua teng tawh ko camp va bawl thei ci ni. Tua teng tawh, 2021 takteh ka nau tua a gen pen Harvest Camp, a na makai pen in hong nusia. Hong nusia tua kawmkal panin ah, kei, ka nau bangci dia, hong nusiat a gen nuam hi lo zaw maw, den takteh hong gen toto ning. Tua khit takteh a mai kum 2022 kum takteh ka pan kum khat sunga ka nau le ka pan hong nusiat tak cianga lungsim bei dong, tuate lamet bei, kum khat sunga hih bang lawmlawm i tuah cin. Dena ka gen ahi, US ka tun ma a Malaysia pan haksatna tampi tak tuak. Malaysia kum khat bek ka om sunga zong operasi la tuak kei ngei, palik mawtaw sunga zong taxi tam mante ci se viang maw. Tua khawng tu kheukhau ngei kai ve. Za le, mi pen taxi khawng tuang le pen 10 khawng tawh kipai pen ken 150 khawng pia kha sese maw. Cih dan khawng kituak kha. Tuate emergency khawng pai in cina kei cih bang. Tua danin haksatna tuamtuam tuak in US tun tak ciang zong, ka ut pen ahi lo, ka nuntakna tampi tak ka tuah takteh kei a ding pen hih tan pha zo ta in ci ci-in ah 2020 ka ciah takteh Pasian a ding ka kalsuan takteh a Topan a thupha tawh hong dawn ta hi ding ahi ve maw ka cihcih kawmkal laka ka nau hong nusia, ka pan nusia tak cianga ka dena ka cih mah bang i lungsim bei dong. Tuate i lung, i lametna teng, hawmsuak mang ci ni. In hih nasepna ah dena ka gen ka nau tawh semkhawm lo ding ci-in ah kikumkum kawmkal laka aman hong nusiat takteh numei khat hi tak cianga tua maban i zop ding pen haksa mahmah maw. Ahi hangin ah Topan a lamdang takin ah tua, kum khat sunga nih in hong nusiat teng ngaihsun le a beisa ka nuntakna Topa i hong sekna teng ngaihsunsun in Topan bang deih hi tam, Topan na deihna bang hi hen ci-in ah thu ngen kawmkawm in ka om takteh Topan ah a lamdang takin ka nuntakna ah, tha hong got nadingin ah bang ci hiam cih leh dahna sungah ka min hong phat in hong ci maw. Tuate na lungkhamna sungah lungdam hong ko in ci-in ah ama kammal tungtawn a khatvei hopihna ngah leuleu. Tua hun tak ciang haksa mahmah ta leh hong theihsak pen bang hiam cih leh nang a si ding pa nei hi teh maw, mi tampi takin pa nei lo hi. Na si ding pa nei hi teh lungdam hong ko in. Tua khit takteh, Topa min phat phat lel ing, bang hang hiam cih leh keimah itna, keimah hehpihna a tawntung kicing hi ci-in ah, tua ama kammalte tungtawnin a thakin Topan tha hong guan in ah, a lamdang taka Topan la na leng ah hong suaksak zo ding zah dongin tua ka haksatnate sungah Topa a phatphat zo dinga Topan la hong pia e maw. In tua la hong sa phot ning in, tua pen ken Topa phat den ning ci hi in ah, den a ka cih mah bangin ah, kei i nuntakna bek hi lo, mimal kim ciat zong i nuntakna ah, mi pawlkhatte en lehang, ahih kei leh i kim i pam en lehang, ahih kei leh i thungetnate ngah lo thei, haksatna zong tuak thei, bang hi peuhmah ding hiam ci-in ah i ngaihsut zenzen hang, tua haksatnate sungah Topa mah tungah lungdam ko veve ding, Topa mah phat veve lehang, Topa in ah ama hoihna le ama hong ompihna hong musak ding hi cih, hih ka lasak khit takteh, bang hanga hih ka phatphat khit takteh bang thupha sang ka hiam cih zong teci hong pang suak ning in ah, ken Topa phat den ning a ci Pasian min phatna nei nuam masa ing ei leh. Lungkia thanemin ka um a, nuntak haksa ka sak ciang, cih nang thei lo beidongin ka om ciang, tua haksatna khempeuh sung pan ken Topa phat veve ning, ken lungdam ko veve ning, a hoihna ka muhna ding hi zaw. Topa sung lungkim den ning, Topa sung lungmuang den ning, a thuphate simsim lel ning, ken Topa phat den ning. Lungkia thanemin ka um a, nuntak haksa ka sak ciang, cih nang thei lo beidongin ka om ciang, tua haksatna khempeuh sung pan ken Topa phat veve ning, ken lungdam ko veve ning, a hoihna ka muhna ding hi zaw. Topa sung lungkim den ning, Topa sung lungmuang den ning, a thuphate simsim lel ning, ken Topa phat den ning. A hoih pen hong gelsak den ka Topa, a sia hong gelsak ngei lo cih peuh in, a itna kei a dingin kip den hi, a hehpihna kicing den hi. Oh, ken Topa phat veve ning, ken lungdam ko veve ning, a hoihna ka muhna ding hi zaw. Topa sung lungkim den ning, Topa sung lungmuang den ning, a thuphate simsim lel ning. Ken Topa phat veve ning, ken lungdam ko veve ning, a hoihna ka muhna ding hi zaw. Topa sung lungkim den ning, Topa sung lungmuang den ning, a thuphate simsim lel ning, ken Topa phat den ning. Ken Topa phat den ning. Ken Topa phat den ning. Haksa ta lehang, dahna kahna tuak ta lehang, i vaisenpih ta kei leh Topa thuphate simsim ni, amah phatphat lehang, a thuphate Topa in ah hong musak toto, hong sinsak, hong simsak toto ding ahih manin ah, mimal kim ciat hih la tungtawn in a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. In ah, den a ka gen, ka pianthak cil a Topa i sapna tawh kituak a, hih la Topa in hong piak khit a kipan haksa ta leh, Topa min ka phatphat a leh, nidang a ka tonton maw, Pasian in pai in ci napi in kei ka hih zawh loh, tua den a ka lunggulh mahmah hi. Mission pen Topa in 2023 takteh hong kalsuansak ta. In Facebook khawng ah hong mumu nu cin kei pen inn lam ciah mun mahmah, Tedim maw, Kawlgam om maw, US om maw kici zel in, ka ciah zel takteh den a ka gen ahi, ka pate maban harvest camp va sem in ah, in a diakdiak in ah hih bang ka sep tak uh takteh mi i sep bang in ah va sem hi lo in ah, crusade va nei kei ci hi lo in ah, inn khat khit inn khat va pai in ah, Jesu hong ginna thu gen in, khangnote kaikhawm in ah, gupna thu tintan pian, tua khit takteh i counseling neihpih ci bang in ah ka neihna uh ah, a lamdang takin hih nasepna pen Topa in hih bang sepzia ding hong gen pen den a ka gen ahi. US ka tun khit takteh haksa sa lo mahmah in ah, a zawngkhal zah dong ding ka om sung a, Topa in ah, aw, kei dan a mi genthei, mi lungneu, mi lungleng, mi lungneu mate om ding hi zen a cih teng tawh Topa in tua bangin hong sepsak nuam a, hih ka nuntakna hong sinsakna hi gige. Tua pen a lamdang Topa i hong mapina ka muh takteh la i saksak ahi. Tu laitak a ka thuak gentheihna pen gentham ka sa kei mate, ka ngah ding vangliatnate hangin cin tua la i saksak mah bang a, tua ka thuak laitak bel haksa ka sak hang, tun ministry a ka pai takteh inn khat khit inn khat i vak takteh maw, a diakdiak in ah i deihsak tata biakinn hong tung lote. Tua ciang, ummawh lopi, a na nuaknuak khawng na na om maw? Siate tung khawng a na lungkim lo, a na nuaknuak khawng na om. Pawlkhatte leuleu tak ciang a, a dam lo a biakinn a tung zo lo zong na om. Pawlkhatte leuleu tak ciang a bang hiam cih leh den a cih mah bang a lungneu a, ahih kei leh ama hihna hi bangci dia, kisungsia a biakinn a tung zo lo tampi tak Topa in amaute tungah Jesu hong ginna thu gen thei bek tham lo in ah, thungetna ahi zongin ah, hih theihna bangbang tawh Pasian na hong semsak thei hi. Tua ahih manin ah den a ka cih mah bang haksatnate sungah Topa min ka phatphat takteh ka ut mahmah nasepna pen Topa in hong pansak thei bek tham lo in, hih nasepnate ah zong a lamdang takin ah Topa in ah hong ompihnate ah Pasian nasep bel ci mai lehang siate in zong thei in cin. Nuam mahmah napi in haksa mahmah maw? Haksa mahmah cih ciang, tutung bang, kei i gelna ahih leh pen ken Kawlzang a Zoland le Sawbua ah camp bawl ding ci-in ah tua tawh a pai hi napi in Topa in kisamsa ahih tak ciang a Bukphil le Malsuangzang ah, tua khit takteh Cingpikot le Muallum ah cih bang, tua khit takteh Dalkhai ah cih bang, Phaiza ah cih bang hong puak in ah, cycle vive tawh kipai in accident bang tuak mai kei ta lehang, Topa in hong kem in hong sisak lo, hong liamsak lo in ah, in ci mai leng, i kum zong tawm nawn lo e. Cycle tawh zin ding a kei le kei, tua bang gelna a om takteh ka lungsim ah bel kimuang het lo kai ve, gim mahmah ding, kha khat sung zin ding ci-in ah ka ngaihsut takteh gim mahmah khol kai ve. Ahi hang a Topa in ah tha hong pia ding hi cih upna tak tawh ka kalsuan takteh kha khat sung ka zinna uh ah cina cih bang om lo in ah, ahi hangin ah gim mahmah, lampi bel haksa mahmah ahih tak ciang a khatvei sun khat le zan khat bel tawl nga dengdang sam maw. In Topa in ah a tak, ama i kammal om mah bangin ah hong ompih bek tham lo in ah muvanlai tha hong pia in, tuni bel gen kei ning in ah, a lamdang tak a hih bang a ka pai takteh ken sum a nei hi lo, fund a nei hi lo, tua khit takteh budget cih bangin ah a om hi peuhmah lo in ah, Pasian in ah tua 2019 kong pai kawikawi takteh pawlpi pan ahi zong, mimal pan ahi zong, love gift nong piakte uh ka gen mah bang a, ken kei i pumpi nopsak nading le kizepna dia lah zang lo in ah, ka khol thiamthiam teng pen va zang kawikawi ci ni. Ken mi dan a bel crusade khatte teng 100 cih dan zang lo in ah, a kisam bang a zang ka hih ciang a, i nungkum dong bang maw Topa in hong sik ci ni in ah. Tukum takteh a lamdang a Melbourne pan a ZMC, Sia Piangte pawlpi, Sia Piangte pawlpi in ah, amau i mission department pan a hong sik cih bang, a lamdang Topa nasepnate kimu toto maw. In tua hi in ah tuni a kong paina ka lunggulh penpen ahih leh, guai, i YouTube khawng pan ka lasakte khawng tha hong piang ngaihsak khawng na om kha uh hia? Khut nong lam ngam uh dia. Om kawmkawm mate. In tun ken den a ka gengen ahi, masa a hih teng a kong pai a ka khawm maw hi, hong uk in hih pen bel tawm khat cian lai. In tua khit takteh hih ka lamdang in a volume hih pen a thumna hi in hih pawlkhat cian lai. Tutung a den a ka lasakte pen, tutung hih lamdang in a volume lina hi in a, hih pen Topa in a lamdang tak a mi phuah ahi nawn lo, Topa in kei tungtawn a hong luankhiatsak la dawng guk a kigawm lamal khawng tawh ka bawlbawl dawng kua khawng om in, hih pen ken zuak ding pua lo maw, tua ciang, bang khat hong ngaihsakte, hih kong hawm lai zong thei lai ding, a ngai dingte na nong laksak ding uh cih bek hi lo na tutung pen. inn khat in inn khat, khat ta peuhmah hong laksak ding, pen long ngaihsak ding, tua pen ka lunggulh penpen maw. Ka Pasian nasep theihna uh ko a ding a lasate a ding hi ahih manin ah sum kisam lo in nong ngaihsak uh a, hih la tungtawn, hih na ngaihna tungtawn in, na ngaih hih album bang a tamzaw pen nih hi kha in cin, na na ngai leu cin Topa i hong lawnna khat peuhmah om ding a ka thungetna uh ahih manin ah, ya khangnote zongin ah, makaite zongin ah, dentakte, mawtaw khat a khat, hih bel USB le Type C hi in, ma phone ah zong kihong thei in cin, mawtaw sung ah zong kihong thei in cin, hih bel CD hi in ah, hong laksak un la ngaihsak un cih tua hong gen nuam ing. In sum le pai bel ahih leh Topan na sepna ah hong sik den lel maw. In kisam lo om kei, om le zong val kei e, i sepna tang zai zaw ci hi in ah, mission bang veipih nam lo le bel nong piak uh leng welcome ni, ahi hangin ah hih album te hangin ah sum bel la lo ci ni, i zuak lo ci ni, tua hong gen nuam ing in ah. In tuate a tawpna penpen ah kong gen nop ah, hih bang na ka sep tak uh ciang den a ka cih mah bangin ah, inn khat inn khat a Pasian nasem ka hih mah bang un ah, hih ei sungah zong maw, Kawlpi ahi zongin, khualam ahi zongin ah, ko khua zong lunggulh ung, tua dan nasep lunggulh ung ci a, a lunggulh i om a leh, ko pen team member lian pen 7 pan 15 bang om in, khua a tawm a leh sagih pai in, a tam a leh 15 bang pai in, ka cih mah bang a, sun a tin nan pia in, ahi hang tua sung mah a inn vak ngekngek in nitak takte gospel night nei in ah, tua khit takte gospel night nei in ah, nusia ziau hi lo in ah hong ki-apte man semsem in gupna thu mah genpih tangtang hi in ah, i lunggulh zenzen a leh kithuza le hang maw, i khualam ah ko zong tua dan deih ung cih bang, ko khua zong tua dan sepsak un ci leu cin, tua pen ko i nasep ahih manin ah tua gen nuam ing. Bek tham lo in ah, a diakdiakin tu laitakin zong Kawlpi kim ah ka sep uh hi a, i veng kim i veng pam ah i nu i pate khawng Kawlpi khawng ah a om zenzen a leh, ka nu piangthakna kei, ka pa piangthakna kei, ka vengte deihsakin i ci a leh kithuza le hang, tu le tu mahmah in zong a munmun ah, a vengveng ah zong ka bawl uh hun uh om zong om, tua khit takte mimal mimal ah ka bawl zong om in ah, na veina na neih a leh Pasian na sem khawm ding hi hang. Nang pen thungetna tawh na na pang ding ci in ah, a nihna ah, ken ka sanggamnu, ka sanggampa, ka nu, ka pa, ka pi, ka pu deihsak ing na cih leh zong tua pen ei Pasian nasepna hi a, ko a sep ding le a gen ding pen ko i mawhpuak ahih manin ah, no pen thu ngetsak peuh leu cin a lem hi maw. Sum le pai bel ahih leh ka gen mah bangin, tutung kong zin takte ka ngaihsutna pen, lawmten nang khui zuak ding, zin kawikawi ding na hih tak ciangin tampi tak ngah ni ci ei cin, sum bel Topan ah hihte lo ah zong Topan hong pia thei lua hi in ah, kei zong khat veivei te mihing ka hih tak ciang a kilunggulh thei e, ahi hangin ah tuate ah Topa ka puk khak lo ni ding ci a thu ka ngetnget hi in ah, in ka cihnopna ah, i khua khat crusade bawl nading a teng tua zah kisam lo maw. In nong vaihawm siam mahmah uh a leh bel siang pai teng a nong vak leu cin kicing ziau. Ahi hang kham lam mah la hi leh bel maw guai. Tutung ka pai uh pen Tedim ciang ka tun nading uh a cycle i a bitte bang hi leh galan khat in, galan khat te 50,000 hi in, ciah leh kuan teng khat a bei hi in, khua no pai to le hang pen teng nih teng thum bang bel datsi man bekbek a bei ei. In tua khawng gentehna in ah, en bang mission nei dingin ah, lam i khah zenzen a leh a tuate khawng zong ngaihsutpih thei leng cih tua deihsakna tawh zong gen hi ing maw. In en pen mission khah in ah sum tua zah pia ziau in, ahi hang a beina teng nang kingaihsutpih kha lo den kei ei tak ciang a. Tua hi in ah, hamsatna tampi om, a lampi ngiat mahmah zong baih lo maw. In tu lamlamte bel a nuam lam kihong zaw deuh ci sam in, tua ahi hang kinawk ngam lo in, ahi hang pumpi lam i nawk takte leivui khu lak ah in ah ken kawm guam kawm a kitai ziahziah hi in ah, ahi hang in Topan ah, kei mahmah Topan ah 90 kum a hong sap pen, tua 2023 kum ci leng kum bangzah, kum 30 val khit teh i ve maw. Tua hi takte ka tawpna dingin ah tha kong piak nop a bel, Pasian sapna zong ngah kha ding, tuate i lunggulhna khat zong om kha ding. Ahi hangin ah sekai thei, manlang thei, pawlkhatte tak ciang tu le tu hong piak om ahi ve thungetnate. Pawlkhatte kum khat a hong piak om ahi ve. Pawlkhatte ciang kum 10 a hong piak. Kei bang ka thungetna ka ki-apna pen kum 30 khit takte Topan hong pian, hong zang pan. Ka kum bang tamsak kei Topa in. Tua hi ka lasak Sia Do Khup la, Topa hun tomno ka sak tak ciang mah a tawpna ka pa lai hun hoih la kik thei leng maw cih bang ka sakte ka lungtang na mahmah. A hang pen ka pa laitak a Topan hong zang lo maw kin hi, bang cia teek kei ta ka hih loh hang, i thahat lawt non khol loh takte, i pai khat, i pai takte, Topan hong sap takte, i kisikna la tam, aw tua lai in Topan sawl laitakin na pai kha leng ci i kisik tam ahih manin ah, khangnote bang challenge nuam ing maw. Topa sapna aw na zak a leh pai pah lecin, kei danin kisik om lo in ah, Topa ding hangsan takin na sem leng, Topan hong sik hi, hong ompih hi, hong makaih hi cih tuate teng khan nuam khawm leh, dena ka cih mah bangin ah, Topan hih tan ka tun theih nading a kum 30 val bang ka ngak ahih zenzen hang, Topan ah amah hong piak vision pen hong ompih bang ci dia, hong pia lo zen ding, tom sau zekai cih bek om in ah, cikmah hun a, bang ci dia, hong nusia, Pasian bang nusia ngeingial lo. Cih man a hih ci man mang cih bang om lo in, hong piak vision, hong piakna kal le hong ompih, hong makaih, hong gualzawhpih ahih manin ah tua Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. In kei bel thugen tua dan samsam hi ning in ah, i tel kei a le siaten bang gen kiksak le zong lunggulh huai phial in cin. Bang bai zongin ah Topa tung lungdam, hih bangin hun ka ngah theih nadingin ah, siate, Sia Thang Boih tung ahi zongin ah, tuate siate maw, Sia Mangte a kipan hong om thei lo siate a kipan hih tengah hong kikhawm, mel thei a kuamah ciat le hong kikhawm thu mi khempeuh mimal kim ciat Topan a thak a ding thupha hong pia hen la. Ei US a nuamsa i om mah hang i gam i lei maw, tutung bang bukphil le malkua, mal suangzang ka va pai takteh, bang hangah Topan hong paisak hiam cih ka ngaihsutsut takteh, Topan i gam ah i mite nuntak zia mu dingah hong sawl na na hi gige maw. Na na nuam het lo, na na haksa mahmah, en hih tengah bel nuamsa mahmah ci ni, Topa thupha tawh ahi hangin ah i gam ah i lei haksatna tampi tak om in, Kawlpi hi leh mat le hen tua khit takteh a tuamtuam haksatna om maw. In mi tampi takte inn lo lum a nuam takin a om zenzen hang, a haksate mah haksa veve. In Topan tua teng muhsak takteh hong veisak, tua kha mangthang bek tham lo in ah mipihte veina hong khangsak semsem ahih manin ah, kei tha tawh bangmah piang lo ding ahih manin ah i vekpi in ah thungetna tawh, kei ai tuam hi kei zong Pasian nasemte a ding zongin ah, tua bangin ah i mipihte a ding thungetna hel tangtang ding cih zong hong cial nuam kawm ing. Minthanna khempeuh Topan tang ta hen, lungdam mahmah ei. Te zong hong kahto un la maw. Ena, tuni-in ah Topa dingin ah laihpuai tawh zangkhawm ding hi hang cih tua hih lai-ah hong pulak nuam hi ngei maw. Hun a sawt a bat hangin ah sawt lo ding hi. Tuate tua denin ah siamah nu hong pulak pen den ciangin ah aman a khui khangno mah ciang le Kimboih maw in ah, nana, worship ci le maw, Uappi le Kimboih maw in tavuan hong na laksak in ah, i na tutsak un la, ministry ading ahih manin ah aman hong ngen lo hi, na laksak un la, zong na ngaihsak un la, tua tak ciangin ah tuni-in ah ama ministry ah i patnop le zong tua lai-ah 10, 20 va pia in ah kihel ding hi hang. Khaici i cih pen, i tuh a hun om laitak mah i tuh kei leh, po lo ahih manin ah na lungsim a om bangbang amau nasepna panpihna na lungsim a om zahzah den ciangin ah, box zong na koih khawm kawm mai un la, a khui na lak kawm un ah tua lai-ah, upaten zong na na gelpih un la, sum le paite, pek khat pek nih na piak zawh le zong pia ni cih tua thakin ang pulak nuam hi. Tetti panna khutbetna tawh muak khawm ni, Piang Boih. Lungdam ei le, hong sap lai pai lo kai cia maw. Tu nong pai kik ing na. Masa pen in ah, i biak Pasian tungah, lungdam ko masa ing. Ko innkuan hi leh tu kha a de ni 4 ni in ah, ka hih teng pan in ah, paikhia in ah, khatvei ni 26 ni hong tung kik maw in, ko Yangkung ciang hi in ah zan 21 bang, ka tam uh a, tua sungah, siate ahi zong, pawlpi mimal kim in ah thungetna nong phawk uh a, in ah tua sungah, innkuan a natna satnate om het lo maw, lamdang om lo in ah, ka tam sung tawntung cidamnate Topa nong pia in ah, nu le pa, u le nau sanggamte tawh hun nuam taka zang thei ka hih manin ah, biak Pasian tungah ahi zong pawlpi mimal kim tungah, lungdam hong ko ing. In, hih ciang dong hong tonpih biak Pasian minthang ta hen, lungdam. Te. Kei YP or Sally, and ken YWAM hi. So I graduated from Fire and Fragrance YWAM, and I just came back, like, a few weeks ago, and I just wanted to share my testimony about that. Let's see. So before I share, I just wanna thank you all for your support and your prayers. I just want to say that I'm very grateful for you guys financially supporting me, because I truly couldn't have gone without you guys sending me there. Okay. Tutung YWAM Mission panin ah, tuni in ah tawmphat kong ciah a, tawmphat teci hong pang nuam ing in ah, tuni in ah note nong thungetsakna, note nong panpihna hangin ah Topa'n gualzawhna hong pia hi cih hong gen nuam masa ing. So a verse that really stuck out to me during my DTS was 2 Timothy 1:7 through 9. It says, "God has not given us a spirit of fear, but of love, power, and a sound mind, and that He has saved us and called us according to His purpose and grace." So, A Lai Siangtho tel pen Timothy nihna a lian 1 pan neu 7 pan 9 hi in ah, bang hang hiam cih leh Pasian in eite launa lungsim hong pia ahi kei hi. Vangliatna, itna le ei le ei ki-ukzawhna kha hong pia zo hi. Tua ahih ciangin Topa teci panna ahi zongin, tua Topa thongkiapa ahi keimah ah ahi zong zum kei in, Pasian hong piak a vangliatna bangin ah lungdamna thu tawh kizom in ah gimna na thuak in, gimna na thuak in. Tua Pasian in eite gamtatna hang hi lo, tanglai hun a hong tun ma-in ah Khazih Jesu sungah eite adingah amah hanciamna le a hong piak hehpihna a ngaihsut kholhsa bangin ah eite hong gumkhia a, a siangtho sapna tawh hong sam hi. Yeah, so when I first started this discipleship training school, I struggled a lot with fear. Tua training tengdan ka pai ma-in ah pen ka lungsim sungah launa tawh kidim in ah om hing ci. Yeah, I had a fear of people, fear of sharing my faith and sharing the gospel. I also had fear of, like, not being enough for this or for Jesus. Ka launa pen mite tawh kimuh ding lau, mite kiangah kei i upna ka gen pulak khak ding lau, in ah tua dan in ah launa tawh kidim in ah ka om hi. But throughout this season, I had a huge close friend group that really helped me, and also God, having a closer relationship with God, taught me to step out in obedience and trust that He is the one who gives me strength, and I don't have to do this with my own strength. And tua dan in ah om in ah, a lawmten zong thu ngetsak in ah, tua dan in ah om in ah, ka hih tak ciangin ah, i Topa tawh hopihna le hih Lai Siangtho munte tungtawn in ah, hangsanna, launa teng veng in ah, ka kalsuan thei hi. Yeah, so during lecture phase, we would do, like, multiple morning worship and also multiple intercession and, like, evangelism throughout the streets. Tua Hawaii ah training a kah sung in ah, thungetna tang, thungetna i zong in ah, tua khit ciang in ah lamgei a pai in ah mite tungah gupkhiatna thu nget theih nading in ah, ci bang dan in ah, tua dan in ah, ka khe sin tawm uh hi. And through all of that, God taught me how to, like, live a lifestyle of a missionary and obedience and faith. Tua tungtawn in ah bangci bang in ah gammial nasepna missionary sep theih nading ahi zong in ah, mite tungah bangci gupkhiatna thu gen thei ding ahi zong in ah, tua tungtawn in ah, pilna tampi tak ka ngah hi. And then we went to outreach in Taiwan. Tua pan in ah Taiwan gam ah gammial nasem ding in ah kha thum tengdan man khit ciang in ah ka pai uh hi. And I was with a team of 11 girls, so we were an all-girls team. Ko pen numei bekbek hi in ah, numei 11 pha in ah, ko pen numei team, Taiwan mission team te hi ung. Yeah, so when I came to Taiwan, I had a huge culture shock because there was temples in every corner, every street. There was just Buddhism everywhere, idols everywhere. It was Tua crazy. Taiwan pen Sen gam hi in ah, tua pen milim bia Buddhist gam ahi mah bang, tua ka tun tak ciang in ah ka lungsim ah, hong bangci dia, hong linglawngsak in ah, tua in bang hiam cih leh mun khempeuh, paihna khempeuh milim biakna vive, hih i Buddhist te i temple vive, biakinn vive, tua dan in ah mu in ah, tua in ah ka lungsim hong linglawngsak hi. Yeah, and through that, one of our contacts shared the culture history, that's how they lived, and, like, it's really hard for them to, like, switch their faith into Christian faith. So I learned to be more relational, intentional with them. It's not about, like, switching them, like, changing them directly. It's more about, like, getting close with them and being more intentional. Tun cil in ah, tua dan in ah, lunghimawh in ah om in ah, amaute pen tua milimte tungtawn pan in ah, a tuamtuam hauhna ahi zong in ah, pilna ahi zong in ah, sum le pai ahi zong in ah, ngah theih nading in ah, hanciam in ah om in ah, tua bang in ah, amaute i a ngeina dan pen damdam in ah, ka na thei toto in ah, tua tungtawn in ah, Pasian nasepna ko kipan thei uh. They also had, like, an honor shame culture where, like, they would shame their family if they, like, switched to a different religion, which is also a hard part of that culture. And also, like, the staff there that we met, they had many testimonies about how they, like, changed their faith from Buddhism to Christian. Yeah. Tua takah thu-um mi pawlkhat zong om in ah, amau zong tua dan in ah, milim biakna pan in ah, Tapidaw biakna lut theih nading tampi tak haksatna thuak in ah, tua dan a ngeina teng a nusiat zawh ding haksa in ah, ahi zong in ah tuate tungtawn pan in ah, thu-um mi pawlkhat zong kikhel khin zong pawlkhat om hi. Yes, so in Taiwan, we would do a lot of high school ministry, a lot of kids ministry, daycare ministry, homeless ministry, after school program ministry, and, like, a lot of, like, youth group ministry. Tua Taiwan ka om sung in ah, lamgei ah, tua dan in ah, ministry pai, tua khit tak ciang in ah, sangte ah ministry pai, naupangte bangci kep nading ci ahi zong ministry pai, tua khit ciang in ah inn le lo nei lo te kiang zong pai in ah, tua dan in ah, gupkhiatna thu, Pasian nasepna ka nei thei uh. But one of the biggest highlights was when after we finished evangelizing in the streets, we were kinda tired, so we decided to go back home. So we had a train ride home. And, like, but in one of our evangelism nights, we decided to, like, go home after 2 hours 'cause it was hard to, like, hard to share the gospel 'cause people would reject us a lot. So we had a lot of rejections during evangelism. Tua dan in ah, a gam a nasepna paina mun ah pen pawlkhat thu-um lote in ah amau i gen ding, lungdamna thu gen ding phal lo in ah, tua bang in ah om in ah, tua bang hun khawng tak ciang in ah, khatvei tak ciang in ah ko bangmah gen thei lo in ah ka ciah hun zong om hi. And during that train ride, we decided to, like, talk to this one little girl, or one, not a little girl, but a one, like, young girl. She was, like, on the train ride alone with her headphones on, and she was, like, just, like, you know, just sitting, looking lonely, and we decided to talk to her. Khatvei tua dan in ah, meileng tung pan in ah ka tuan un ah, ka tuan laitak un ah, tua tak ah khangno numei khat, amah pen hiah a bil pan ah la khawng ngai in ah om in ah, amah kia lungzuang khawng ngai in ah om in ah ka muh tak ciang in ah, tua nu kiang ah va nai phei in ah, ka na hopih hi. Yeah, we felt like God was highlighting her to us, and she told us, like, we came to her with a compliment, like, "Oh, we love your outfit, and, like, we just wanna, like, get to know you," like, and she was like, "Oh, yeah, like, I'm here," like, she was just coming home from work, and we just told her, like, what we were here for, like, visiting. Tua ka kimuh cil in ah amah tawh ka kinai theih ding in ah, "Aw, na puansilh hoih si e le," ci in ah tua dan in ah hopih in ah, phat kawmsa in ah hopihpih in tua pan in ah, amah zong pen nasepna pan a ciah hi in ah, tua dan in ah, lungleng tak a om laitak in ah, gupna thu na gen thei ung. And she did, like, she started opening up to us 'cause she decided, like, she felt like she needed to tell us, like, her issue, her problem, which is, like, her relationship and how stressed she is at work, like, how she, like, feels like she has no, like, you know, no purpose in life. And we felt like she needed prayer. So, like, we prayed for her. Tua laitakin ah amah zong a lungsim sungah a haksatna teng, a gimna teng, a nasepna ahi zongin ah, tuate amah kizoppihna, lawmna gualte lak tawh ahi zongin ah, tua bangin ah, bangci dih a, amah le khat, amah le amah lungleng in ah, tua bangin ah lungkham sinkham in ah om hi cih zong aman hong genkhia in ah, hong pulakkhia, tua tak ciangin ah ko zong thu va ngetsak thei ung. And then we decided to share the gospel to her and did the five finger gospel, which is a baptism, what's it called? Which is sacrifice, creation, resurrection, assurance, and new life. Yep. Tua panin amau Finger Ministry ci-in ah tua Finger Ministry tungtawnin ah gupkhiatna thu ka na gen thei uh a. And after we said that, we were asking her questions like, "Do you want to know more? Like, do you want to, like, accept Jesus as her Savior?" And she, like, said yes. So that was amazing. Tua bangin ah, dongin ah, tua khit tak ciangin ah, i gupna thu gen khit tak ciangin ah, nang Topa Jesu honpa gumpa na sang dingin ah, na sang thei ding hiam ci-a dot tak ciangin ah, tua panin ah, tua nu in ah pen, ka sang mah hi ci-in ah tua panin ah, Topa tawh lungdam ko in ah thu ka ngetsak uh hi. And, like, so after that, we gave her an acceptance of Jesus prayer. And tua panin ah amau Jesu sanna tungtawnin ah ko zong thu ngetsak in ah, tua tungtawnin ah tua nu pen a lamdang takin ah Jesu hong sang hi ci. Khut bengsak ni ne. And she was, like, overflowed with happiness that she cried and was happy. Tua thu ka ngetsak tak ciang amah pen a sung panin ah lungdamna tawh kidim in ah, khitui khong luangin hong kap in ah, tua panin ah, thu ngetsak in ah, tua pan amah zong lungkimsa in ah, kikhen thei ung ci. Yeah, and her name was Cindy, so she was, like, a sweet little girl. Yeah. Amah min pen Sydney hi in ah, amah pen a it huai mahmah nungakno khat hi. Yeah, so that was, like, one of our salvations, and we only had, like, two salvations, so that was, like, really amazing to see that. Tua pen a lamdang ngiat, Pasian in nasepna gupkhiatna tung, tua nu tungtawn panin ah, Topa nasepna mu hi ung ci. And it's like through that, it really gave me strength to, like, not be fearful of, like, coming to people, going to people and sharing the gospel. So that really, like, throughout all my DTS, I just learned to not be fearful and just have strength through God. Tua tungtawn in ah, ka lungsim sungah dan a, a masa in ah, i lihna launa kidim om mah ta se leh, tua panin ah Pasian nasepna ka muh tak ciangin ah, mite muh ding ahi zong, mite tungah gupkhiatna thu gen ding ahi zong in ah, lam dung tengah Pasian thu gen ding ahi zong in ah, launa peuhmah ka nei nawn kei a, hangsanna Topa'n hong guan hi ci. Yes. So, lungdam. Lungdam mahmah hi ci. Yes. Thank you. Tua leh, Cing Cing. Cing Cing khut bengna tawh muaksak uh leh. Hello. Tuni, I have something to share. Next month, kei pen medical mission trip a pai ding. And I first heard of this through some of my, at school, like the admissions office team. I was first invited through a Dean Circle event, which were specially invited for top students, outstanding students recognized by the College of Pharmacy. And I connected with one of the donors over there at the school that provides and supports the College of Pharmacy. And I shared one of my passions for my future, which is serving in my profession, pharmacy. But not only that, but going out into underdeveloped countries and communities that don't have resources or access to basic healthcare, like medications or just physical checkups that people in the US can get very easily. Dana tati khan masa pen YP na, ka tanu a lian pen uh hin maw, hih pen Cing Cing pen a nihna thei cian nin mate. Amah pen Portland ah nungkum in ah hih takah buai ngai in tua khit ciang Portland ah OSU ah pharmacy school a kah hi na, tun kum khatna zo khin ta mate. Topa in thungetna hong dawng in ah tun pen tua sangkhak sung in ah mai kha July kha kaltawpna panin ah hih leitung bup cidamna kipawlna outreach, global health. Global Health Outreach. Global Health Outreach te tungtawn in ah hih khanglam ci ni in ah South America lamah, tua lamah mission pai ding in ah, Topa, bang ci in, Topa sawlna tawh kizui in ah tua te sign up ka hih manin ah tua tungtawnin ah tawmkhat hong share nuam ing. Yes, so I'll be going to a small city called Siguatepeque, which is 2 hours away from the capital in Honduras. And there I'll be with a team of 40 other medical workers. They are medical doctors, dental workers, physician assistant, Tua a pai nading pen, dana a gen masak ah gam khangto nai lo te kiang hi in ah, ei Kawlgam dan mah gam zawng te kiangah, tua danin ah i cina lunate tungah i thupha bawl ding a pai ding ka hih manin ah, tua ka pai nading gam pen Honduras hi in ah, a khuapi panin ah nai 2 bangin ah mawtaw tawh kipai lai hi ci. And there, we will be serving the community there that doesn't have access to government health care. So we'll be just doing physical checkups. Pen huhna tuamtuam kumpite kiang panin ah huhna zong a ngah zo lote kiangah, tuate kiangah ko zatui pia kawm in ah cinate tungah, cinate vel in ah tua munah zong a dang pan siavuan 10 khawng zong kihel in ah tua munah tua cinate a veh dingah pai ding hi ing ci. And I would like to also share a Bible verse that will resonate with me throughout this medical mission trip, which is Luke 10:9. It is, "Heal the sick who are there and tell them that the kingdom of God has come over near to you." This mission trip is also partnered up with the local church over there in Honduras. The name is called Emmanuel Baptist Church, and their senior pastor over there is Melvin Romero. Tua pai nading pawlpite pen Emmanuel Baptist Church pawlpi hi in ah, Tuiphum pawlpi mah hi in ah, tuate senior pastor pa pen Pastor Romero ci khat hi in ah, tua hi in ah Bible verse tua dingah a teel uh pen Luka a lian 10 a neu 9, "Cinate na damsak un, Pasian gam note kiangah hong nai zo hi," ci-in thu na hilh un. Tua teng hi in ci, ka lei khutbetna tawh, nuam hang i maw, in ah tate Topan thupha hong piaksak in ah, huaipi tawh mission pai hong ciah thei, tun Cingcing zong mission pai ding hi lai manin ah thungetna hong phawksak un la, tuni in ah eite i sep theih bawl theih bangmah om lo, ahi zongin ah thungetna tawh ahi zongin ah i panpih zawh ciat sum pek khat pek nih tawh ahi zongin ah, ma i pannate Topan a gah hong musak in ah, tuni in ah huaipi tungtawn khamangthang hong musak hi, nakpi tak Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Marku a lian 8 a neu 36 sungah, mi khatpeuh leitung khempeuh a luah phial zongin ah, a kha nuntakna suplawh leh bang phattuamna om ding hiam ci hi. Halleluiah. Tuni a ute naute, i sep ding i bawl ding leitung tawmvei i nuntak sungin ah, hih leitung nate hi masa lo in ah, tuni in ah i sep ding pen khamangthang vei ding hi hang. Halleluiah. Khamangthang zon ding pen i nasep ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tua khamangthang zonna ah mailam ah, i tu tate ahi zongin ah Topa nasepna ah cinate tungah damna ahi zong, cinate tungah vehna ahi zongin ah khamangthangte zongin khamangthangte man a Topa in ah innkuan sung i pawlpi sungah tua nasepna khantawn in a om theihna thakin ah Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi leh. Pa Piang Boih ahi zongin ah, Seli Huai ahi zong, Cingcing ahi zong, hong teci panna uh Topan thupha hong piaksak hen la, amau nuntakna le i pawlpi hamphatna ahih manin Pasian minthanna hi ngiat ta hen. Nepal mission vai tawh kisai in ah, biakinn mun nih i lamsak sawmna sungah, khat pen a mun zik ta, khat pen nguahtui luan a kan deuh ciangin a kipan ding ci-in ah, tuate Lai Siangtho bu i hawmte zong Viber sungah mu ding i hih manin ah, Topan pawlpi ah mission lungtang a nei pawlpi, mission lungsim a nei mimal Topan hong piak manin Topa minthanna hi ngiat ta hen. Lungdam hang ei, Seli Huai ahi zong, Cingcing ahi zongin ah, Pa Piang Boih ahi zongin. Tua tak ciang a dinin ah, Siamah San Lun hong pulak pen, khangthakten zong telkhol lo thei in ah, la sungah, tulai la, Topan phatna la sung zatsak mahmah, a tanu khat ahih manin ah, la ngiat ni, ngai ngiat ni cih tua, Topa min tawh hong pulak nuam lai ing ei. Hai le tu-in ah neihsa tawh biakpiakna i sak ding hi hang. Amen. Lungdam takin pia ding hi hang. Sumpi a dong ni upate a mai-ah hong pai in ah, ken apna hong nei suak in ah, sumpi don nai ding a, sumpi i don hun sung mah in ah naupangte Children Church ah hong na paisak nang in ah, Topa min tawh khahkhiatna zong a kizom suak hisak pah ni in ah, tua sumpi don sung in ah thuzaksak ding a tuamtuamte zong a samto hi pah ding hi hang. Sumpite khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa, tuni-in nong piaksa thupha sung panin nang ingah kong khenkhiat uh sumpite ahi zongin, sawma khatte, citpiaknate, mission sum ahi zongin, kamciam, vision camp ading ahi zongin, building ading ahi zongin, mission kamciam tatuamte ahi zongin Topa kong khetkhiante uh na minthanna, na vangliatna in hong zatsak ta in. Hih sum le paite nangma minthanna hi henla, nong piak thupha mah nangma tungah lungdam koh biakpiakna hi ngiat ta hen. Nong piak thupha mah kong piak kik uh ciangin nangma minthanna suak henla, Topa nangma gamzaina suakin nangmah hong thei nai lo mite le na phuhsa pawlpi sungah nopna le daihna le suahtakna a pianna piakkhiatnate nong suahsak nang le, hih sawma khatte a kipan anpalte ahi zong citpiak sum khempeuh nangma minthan nang ci-in ah suandang muandang nei lo sin a pantan hiak om Jesu min tawh hih sumpite na khut sungah ap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hai, ka tho. Hai le nguai, thuzaksak ding a om bang khutbetna tawh muakkhawm ziazia dih ni ei nguai, khutbeng ziazia ni ei. Children Church te zong a khahkhia hi pah hang ei maw, Topan no zong hong kem hen uh. Khanglo lam pan zaksak pak dingin ah, tuni tak pen lawmbawm kikhon ding maw, tua hong na theihsak ing in, tua khit ciangin ah nung deuh a tua Viber ah Vision Camp a ding tawh kisaina list kong khakte hong na etsak un ci-in ah hih teng pan hehpihna tawh khatvei hong thum nuam ing. In bang hang hiam cih leh i minte kibang thei ciangin ah, en ciang a dang khat pen hi leh ua cinghoih a kicite khong maw, in ei pawl sung pan hi lo cihte pawl ahi zongin ah hoihtakin ah na na etsak kik leute bang hang hiam cih leh a masa i register na Google Doc pan le tua Victory te camp pan a, a website ka check uh ciangah pawlkhat a min om lo om ahih ciangah maw, in i tate om khawng sak kha dingin ah a hun ciang ngom kei kha leh buaihuai peuhmah ding ahih ciangah tua hong na theihsak leute cih tua hong gen nuam ing. In tua khit ciang maikal pen July 4 tua ahih ciangah khangno hun om lo ding, a maikal sawn pen i youth camp, i vision camp hong hi ziau ta ding ahih ciangin ah, a kician zaw in ah maikal ciang hong na theisak ning. Ahi zongin ah July kha ni 8 ni pen i Glenpool pawl i location panin ah nai 3 kawma, nai 3 petmah a tawpna penin ah paikhiat dingin ah kigel ahih manin ah tua teng gen pak hi ning ei leh lungdam ei leh. Halleluiah. Lungdam hang ei. Kal khat sung tawntung Topan kem mate. Cidamta na ei teng tuni a biakbuk ang kha kik Topa min phat ing ei. Ina, maikal Tuesday ni thai ciang zingsang nai 8 a pat high school te a pat a gol pen dong maw, lopa lui dung teng me ding cih tua i Topa min tawh pawlpi tha hong pulak ing ei. Nai 8 a, nai 8 lap sawm ding maw. Ina high school te sangvai om lo ahih teh volunteer hour khawng zong siate na sak ding maw. In tua kisin ngiat ni cih mate high school te tua kitarget hi cih tua lametna zong kinei hi cih mate tua nu le pate zak ding na zong pulak ung ei. Zot dia kisam khawm amah le zong i siate contact leng maw. Ina, tua hong theisak nuam masa ing ei. Tuesday maw tua. Tua khit ciangin ah maikal pen 4th of July weekend mate. Tua i tak cianga Sani ni thunget pen i family time a zang ding cia hei ang ei. I tel hia. Om ding om lo ding cih zoi tuan lo. Ei mun tekah family time a hei ding maw. Maikal Sani ni. Ina sianute na zingsang nai 6 khawnga meseng khak kia le phamawh vet lo. Ei family time tekah zang ding maw. Biakinn mun thak a pai lo ding hi hang cih tua i Topa min tawh pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, a kal kik Tuesday pen pan a diakin ah panmun neite na ciamteh ni na, July kha ni 7 ni tawh kituak maw. Dena khangnote camp pai ma deuh, a zan ni ding suak ve. Kum lang sum sian sit maw. En biakinn mun thak hi ding. Thunget pen Monday hi ding ahih ciangah thungente nawngkai inteh cih zong om vet lo ding a mate. Tuesday a i gel hi. Tua hi inah tua Tuesday pen zingsang nai 10 hi ding. Biakinn mun thak ah hi ding maw. Cih tua a diakin a panmun len teng khempeuh inah ciamteh ciat ni cih tua i Topa min tawh pulak ing ei. Tua khit tak ciangin ah, i siapa inah vaiba nung Friday ni i biakinn a lam ging ziahziah in cih hong at mate. In tua zong tawm cilik khat hong gen nuam ing ei. In, tutunga pen a 911 hileh palikte pai e. Guta bulah om kha le ci hi. Tutunga pen fire department-te pai cih hi se ve. Tua hang pen amah smoke alarm ahih cianga fire tawh kisai in tua na pai hi in a khatveina. Tua hi ciang tua a khatveina pen ken hia, ka sungpa mate, Lian Kip pu, custodian pu zong sam. Tua khit ciangin ah i siapa zong sam. A koi dan hiam a phone pen kei kiangah lang lut in ah, siate kiang zong lut dia ki set up dia hi ve. Kei kiang ging ni lo, nai 5, nai 4 kim lian hi ding. Kei vai tung lian maw. Tua in tua ciang siapa zong na na tai in ah, hong message dan a bangmah om lo cih thu ahi ve. A ciah khit uh nai lang le nai 1 kikal huam ah security ten sam, tua khit lian ciangah ka phone ah Fire Department Station 7 cih tawh phone khat lut e, ID. Ahi scam lai sam ken ven tawh ci a ken let. Ka let tak ciang tua pen hih kim a a nai pen ai kha dia ve maw. Fire station pan a captain khat in hong ho. Hih tua na bang khat uh pen ging kik ahih ciang fire department te ka pai lo phamawh maw. Tua khit ciang a tutung pen tawh hong thei khat tong pai un, lauhuai nam khat leh lut kul ding hi, ci e. Tua tak ciangah siapa uh kin siapa na na pai ci ni ei maw, a tom in ah. Tua teng tawh kiom in ah, Ken zong kiho, Patty pen tua ni sese, nitak nai 2 a ciah. Ahih ciangah ama kiang pan bangmah kivan thei lo ci ni ei. Tua teng tawh kiom in ah, a thunung tak ciangin ah, Ken in ah, tua fire captain pa le kei email khak kik in ah, a dan hi leh bel, kal nih sung khawng sit gawp ding dan uh ahi ve. I fire smoke alarm te maw. In ahi hangah Ken in ah email khak kikna dan ahi leh, 1986 kum a a kilam dan ahi ve tua smoke alarm a koihna. Tua pen ei inn lut thak ten thei ding maw. I smoke alarm a siat ciangah battery bei ciang bang hong ging gawp hi ven maw. Tua dan na na hi. Fire a taktak a om hi lo maw. Tua in 1986 kei suah khit kum thum. Kum thum ka phak a battery bel hoih sang mate. Tu dong kimang. Tua hi in ah bilbel ah Topa in ah nuamna nuihna tong laihsak ci mai, ci mai, ci na sang ni. Khut beng ngeingai dih ni. Phone sangte ta leh, siapa ta leh, kipatau man mate, nuam het lo. I phone gingging in fire, fire ci ni lo mate. Ci hi in. Testing muh khawng a koih in, minute 15 khawng om khi khen tua khit ciang khawng kiho kik cih dan khawng hi gawp maw. In ahi a nai Pasian in ah thupha hong pia hi cih tawh hong khum ing ei, hih tawh kisai. Tua khit tak ciang in ah, i siate nih hua, Sia Khai le Sia Tuang Tulsa, i mawtaw ahi liamliam a tun phei uh maw. Den a siapa nang sau gen suak lo in ah, hong gen vet mai ning ei, thungetna Topa'n dawng hi ei. I mawtaw pen hoih lo nawn lo, ahih ciang a, 60 val a sik uh ciang a senpi lo. A senpi lo pen siate zong tung leng gen lel in ung ing maw. Tua in tung liamliam ci hi ei. Tua ciang in ah tua zong Topa hong dawnna. Amau siate nih tua ta buai mahmah. Tua kawmkal ah hiah Sia Mang i lai pen tha ngah lua e. Tua ciang ken zong screenshot la pah maw. In siapa bang nui ceca, Sia Mang lah a zah pa zah cih dan a maw, siapa ci kei in ah, tua dan a hong kithuah pen a khatveina cih ding lah hi lo, video lian a khatveina khawng hi leh kilawm mate. In ah, a hi uh pen i theih nop leh hua Youth Center gei a Children Church suan na lut leh cin museum bang hoih luai mai tutnate kigual sitset maw. In ah khutbetna pia ni ei, i siate, i lungdam hi mate. In amau zaw zon theih ba zon hi in ah. Van a thak lei di ci leng, tul tampipi tung pahpah i cia cih tua a sau deuh in ah tu kal sung teng, tu hong pulak hi ning in ah. Tua teng kawmkal lakah i thungetnate lakah zong khat mate. Ken numan zong hong kikhawm thei. Gen phapha ni ei, khutbetna pia ziahziah ni ei mate. Kikhawm nuam penpen, kal thum kal li kal nga bai phial ding maw. In ah tua a mi sai ciang ah lungdam hang ei cih teng le Sanlunte zong lungdam ei. Kiphisian dan bil kei ven ka khuai au bel ka lungsim a mi nang gen teitei dih ning. Tuni ka khua iang pen a tawm ni hi. Tu a dan hi den lo hi cih khat mate. Nang zong zin kawikawi na cia koi ci sia ka manglam nawn lo. ZBCM te tawm sia khong na ci kha le cin. Facebook khong hong kikhanto le tampi tak pha di ei cianga. Tuni pen Youth Conference paite a 20 val, a 30 kim maw. Tua khit tak ciangin ah pawi ei cia kizil zel e cih khat tua. Pasian vai hih lian lo hangin ah, nong pai theih zong lungdam cih gen kawm maw. Tua hong gen hi ning ei cih tua teng hisak ni ei le lungdam ei le. Sanlun hong paite ka lungsim ah hong suak khat pen pa zong phawk ing maw hi na. Dallas a Lai Siangtho sang huang ka pai uh leh aman pen i mang mukhol lo dan ahi ve. Ena, Sia Thang Bui, nang a bul lamah na pang bilbel mah zen. Ena, en pa tawh kithuah, tute labu hong hawm, tute Hallelujah chorus zong hi lai kisa maw. Ena pa zong phawk hang ena Topan thupha hong pia hen la a ministry vuah Topan lawhcinna hong pia hen la. Khangthakte zong ei zong kipanin va zui thei hi hang cih mate tua zong khatvei pulak nuam lai ing ei. Tua tak ciangin ah, secretary pui a cih a nial hi lo maw ina, biakinn mun thakah Sani ni pen biakinn mun thak pai lo ding hi lo. Biakinn mun thakah sawlkhap om ahih manin ah thungenna pai lo ding ina, a suak taktak a pai ding. Sia Tuangte, Sia Mah Vungpite innkuan ina amau nek theih tuamtuam hong pia ding ina no a sum tawh na khek ding. Tua ci leng kitel in cin bawlung puai om ding ahih manin ah, ei zong suak taktakin a vacation innkuan tekin ah nei ni. Tua tak ciang a pai zo zahzah hua lai va pai ni cih tua kicing zaw deuh ci ni ei. Ina hua lai pai thei lo ding cih dan hi lo maw. Pai thei lua ina thunget dan a pai lo ding. Hap pen khawng a nuam thei thei tawh kimawl ding a pai ding cih zaw in ci ei. Tua hong gen kik nuam ing ei. Hai le nguai i vekpi na ding to limlim phot ni ei. Tuni pen kei le Sia Mang kilaihlaih ding dan khat hi ung ina. Kisuang zawzen ing ei. Bangbang hi leh Topa in ah Pasian i biakpiakna ahih manin ah Topa minthanna hi ngiat hen o maw. Hai le nguai, Halleluiah nga vei awng khawm ni ina. Tua tak ciangin ah Sia Mang hong dingto ding. Aman zong hong zah tuan vet lo ding hi ei tuni maw. A ut tan Topa min tawh hun pia ding, suak taktak a aman gen ziahziah ding. Ina, i vekpi in ah Halleluiah nga vei awng khawm ziahziah ni ina, tua sungin ah Sia Pang kahto ina, aman ah hun hong laksuak nang ina, a tawp dong aman hong laksuakna mah ap ni ina, i vekpi in ah Halleluiah khat, nih, thum. Halleluiah. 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 A ngaihtakin. Halleluiah. Amen. Na tu nai kei vo. Lai Siangtho simkhawm nuam i ciang tusak nai lo hi ngei maw? Ok, tuni a dingin ah kong Lai Siangtho tangtelna simkhawm leng ut hang maw? Hi na masa in ah, Thuhilhkikna maw? Thuhilhkikna a lian 32 neu 39 le Isaiah 42 neu 8, simkhawm ni maw? Kituakin khat, nih, thum. Tu-in thei un, keimah a kici pa pen kei ka hi hi. Kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Ka that a ka nungtasak hi. Ka liamsak a ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. Isaiah 42 a neu 8, khat, nih, thum. Kei pen Topa ka hi a, Topa pen keima min ahi hi. Pasian dang tungah keima aa tawh a kibang minthanna ka pia kei a, a kisui milimte zong keimah hong kiphatnate pawlkhat ka ngahsak kei hi. Topa kammal khutbetna tawh muak khawm ni guai. Vekpi in tu kik ni ei leh. In tuni in ah hih Lai Siangtho tang nih hong teel in ah, Pasian i cih a kua hi mawk a, Pasian i cih bang dan hi mawk a, hih zahtak a amah bek kici liuliau mawk ahi hiam cih tua themcik le khat kikum leng ut ing. Bang hang hiam cih leh hih laitak ah thuhilhkikna sung bang i et tak ciang, thuhilhkikna sung bangah kei bek suangpi hing ci liuliau lai mah tawh. Kei lo Pasian dang kuamah om kei. Kei lo biak ding dang kuamah om kei a ci kilkel Pasian pen amah, amah in bang ci a am Pasian hing ci lai maw? Kei lo a dang khat na biak khak ding uh, kei lo na dang khat peuh na tuk khak ding uh ci a, amah lian bek a kici liuliau Pasian pen tuni in ah tua thu gen leng ut hang in ah, thuhilhkikna sung bang en leu cin, tu-in thei un, keimah a kicipa pen kei ka hi hi ci siusiu beuh guai. Keimah a kicipa pen I am mah tawh. Keimah a kicipa pen kei hing, a dang kuamah om kei. Kei pen kei hing ci lianlian mah tawh. Min dang cih peuhmah kipia lo. Kei pen kei hing ei ci. Tua ciangin ah kei sim loh Pasian dang phi a neu tawh kigen in ah, Pasian pen leitungah a kibia tam lua khinta ahih ciangah tua khua a mite tung zong kei lo Pasian dang om ahih manin, kei lo Pasian dang kuamah a om loh lam thei vua uh ci a gen kik hi maw? Ka that a ka nungtasak hi, ka liamsak a ka damsak hi ci lel ve aw. Pasian pen in mah tawh ahi na. Keima thuthu hi, kuamah dong keng ci lel ahih man pen, that ing, ka ut leh, ka ut leh nungtasak ing, liamsak ing, baisak ing, ahi hangin ah damsak hoihsak kik ing ci. Tua ciangin ah ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. I Pasian a let dan maw? Na kihihsak uh hang, na kiphatsak uh hangin ah kei khut sung panin ah hotkhiat ding, kaihkhiat ding, lakkhiat ding ngaihsun kei vo. Thuciam Thak sungah Pasian in ah hong gupkhiatsate, hong tatkhiatsate ama khut sung pan kuamah in lakhia zo nawn lo hi ci liang ve aw guai. Halleluiah. Tua ciang hih lai thuhilhkikna sungah kei bek hi ngei Pasian ci. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, kei pen Topa ka hi a ci. Topa pen keima min hi ci leuleu maw, hih laitakah. Maw, Topa na cihcih uh, thu na ngetnget pa uh pen a dang tungah na ngen ken, tua Topa kici pen keimah ka hi hi ci. Ka min hi ci. Pasian dang tungah keima a tawh a kibang. Pasian dang tungah keima i neih vangliatna ci nuam hi. Thuneihna, power mah tawh, tua tawh a kibang minthanna ka pia kei ci. Tua ciang a kisui milim hi lo hih laitakah, en milim ci kha pahpah mah tawh. Milim hi ei, image mah tawh. Milim hi lo, milim a lim mai ve, a lim hi lo maw. A lim kei, a liang kei, a lam kei hi lo. Milim mai ve. En i sim ciang milim bia khawng ci mah tawh. Milim mai ve. Mi tawh a kibang lim kisui kibawlte. Hih laitakah a kisui milimte zong keimah hong kiphatnate pawl ka ngahsak kei hi ci. Tua milimte, milimte ci lai kei zong, tua milimte image a kisui, sing peuh suang peuh a kibawl tua limte pen kei i neih vangliatna dante ka pia kei, ka ngahsak kei hi ci vo guai. I Pasian in, halleluiah, kei bekbek mah Pasian hing ci. Tua ahih manin ah i Pasian pen tua Pasian ahih manin ah i thulu dingin ah, hih laitakah ka version uh kibang lo in ah, kei a bel ahi liau lua bak ka bawl ven. Hih lai-ah version ciang neu ciangcuang ei maw. Hih laitakah i thulu ding pen a kidem thei lo Pasian na ci ngei maw. A kidem thei ngei lo. Dem sawm ta mah lehang dem theih vetvet ahi lo Pasian. Tanglai in ah kumpite in ah a diakdiak in ah, human deities kici in ah, mihing pen Pasian dan a a kineih, a mite a kibiasak kumpi tam pha mahmah hi Lai Siangtho sungah. Thuciam Lui hun lai in ah kumpi a tamzaw pen Pasian dan a kineih a, mite biak ding a ut ngiat a kibiasak tangtang kumpi om. Thuciam Thak khit tak ciang ah Roma Empire sung bang ahih leh tua bang tam mahmah. Roma Empire governor te pen Pasian a suak pahpah uh amau. Titus te khawng, Vespasian te khawng, amau kumpi hi napi in ah mite i biak ding a mai-ah biakna kilui ding a lunggulh pahpah mihing Pasian tam cih tak a tam e. Huai ciang laitakah Pasian a dem sawm vive uh hi a vekpi ah, Tanglai in vantungah Lucifer in zong Pasian dem ding hanciam in Topa nuam lo. Den a i gen a kisui milimte nangawn kei neih vangliatna dan pia keng a cih mah banga a dem nuamte tung zong tua hihna vangliatna Topan pia peuhmah lo. Lucifer leidenna lei a khesuk. Ama hihna pen dem theih ding a phal ngiat lo. Dem dinga zong Pasian in ah a ngaihsun ngiat lo na hi. Tua ahih manin khatvei tak ciangin ah ei mahmah zong, kei mahmah zong hih i kisak tak ciang Pasian dan phial in ah i sepna peuhpeuh ah daupai lawhcing ahih kei leh i hihna khat peuhpeuh ah mite in hong zahtak, thupi hong sa cih dan khat ciang ei le ei hih i kisak ciang Pasian dan phial ah i kingaihsut dekdek hun a om, hun bang leitungah ei a kipan mi kim tungah kinei khinkhian mah tawh kei, kei, kei cihte pawl kilo nuam mahmah maw? Innkuan sungah zong kei makaih, kei zonsa, kei tua cihsa, ka nasep hangin, ka tua cih hangin cih tampi tak i zatna pen ei le ei thupi i kisak mahmahna ahi ve tua pen. Tua kammal ah kei, keima sep, keima neih, keima zon, keima kong vaksa, keima i kong hihsa, tua dan, tua dan, tua dan i cih pen hih laitakah khat veivei ciangin ah Satan i a zat vantungah kei, kei, kei cih kammal hong tamna tungtawnin ah Topa in aw hong dem zo kei ni ci ei lawm. Kei bekbek hi ngei tua vangliatna a nei ci-in ah leitung a khiat mah bangin tuni-in ah khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah Pasian phial in ah ei zonsa, ei muhsa, ei thalawhsa, ei neihsa, i tate a bang peuhmah Pasian hong piak hi-in ah ei a dan lilian a tuat liuliu cih khawng zong om mah tawh hi-in ah ka tanu ka tapa bang ci laulau kei mah tawh Pasian hong koppak hi lel thu in ah leitungah i hu mahmah Topa hong koppak. Tua hong koppak pen kitel lo-in ah ei a dan a keima i zonzawh mah keima neihsa i cih dan tak ciangin ah hih laitakah Pasian khat veivei ciangin ah kidem nuam, Pasian khat veivei ciangin ah kilangpan nuam kha thei a, tuate ah Topa in ah dem ding, amah sangin a sangzaw, amah sangin a hatzaw, amah sang thupizaw cih pen Topa in a deih loh lam pen tuni-in ah i thulu dingin ah a kidem thei lo Pasian, dem zawh ding ahi ngiat lo Pasian, bang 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 pilna siamna sangpi nei phial in ah leitungah thutheihna, leitungah pilna kici khempeuh sin khin phial in ah a tuamtuam pilna aksi tungah bu bang i sa phial zongin ah Pasian pen i dem zawh ding hi lo a, Topa i kin loh ni, i langpan ni, i dem sawm ni ni-in ah leitangah i pukah i kisat paih ni Topa in hong suaksak thei ding. Tua manin tuni-in ah Topa pen, Pasian pen a kidem thei ding ahih lohna tua gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih laitakah tuni-in ah Lai Siangtho sungah ulian thum i tangthu gen nuam ka hih manin ah tua tawh kisai-in ah thu thum kikup dingin hong gel ing in ah, a khatna pen bang hiam cih leh Pasian bek a vanglian pen ahihna, tua Thuciam Lui sunga kumpite khat i nuntakna tawh tehkakin gen nuam hi hang. Khat veivei tak ciangin ah kumpite, a ke thuneite in ah amau thupi kisa lua mahmah in ah Pasian bang lian ah hong kituat a, Pasian vangliatna zah nei ing a cihnop phial tak ciang Topa in a tutna pan, a kumpihna pan hemkhia zel, hawlkhia zel cih bangin ah om thei ahih manin ah a khatna ah hih laitakah Pasian bek a vanglian pen, a nihna ah Pasian bekin minthanna a nei pen, a thumna amah bek a lian pen ahihna tuni-in ah hih thu thum tawh kikum leng ut hang in ah, a khatna ah hih laitakah hih pen kua hiam cih leh Kumpi Nebuchadnezzar hi. Kumpi Nebuchadnezzar hi-in ah Daniel lian 4 a neu 29 pan 31 i et tak ciangin ah amah in ah vanglian kisa lua hi ta zen ahi ve laitakah Nebuchadnezzar kumpipa pen vanglian kisa lua mahmah. A Lai Siangtho i et tak ciang bang hiam cih leh tua zawh kha 12 khit ciangin kumpipa zong Babylon khuapi, khua kumpi inn khumzang huan sungah vak a, Babylon khuapi bangzah takin lian ahi hiam? Kumpi khua ding le ka vangliatna, ka thahatna a kilat nadingin ka lam ahi hi. Maw, ka vangliatna, ka thahatna a kilat nadingin ka lam, ka, ka, ka. Maw, ahi hi, a ci hi. Tua thu a kam sung pan a pusuah ma-in ci liang bek uh ahi laitakah. Tua a genkhiat, a lungsim sungah genkhiat dingah a sawm phet lian leh Topa kithawi pah lian bang hiam cih leh, vantung panin aw khat hong ging a, Kumpi Nebuchadnezzar aw, ka thugen ngai in, na kumpi gam hong kilakkhiatsak zo hi, ci. Pusuak nai lo, Topa in warning pia khin ta. Ngai o, na kumpi gam kilakhia khin ta ei. Hih laitakah a kiletsak mahmahna pen leitungah the seven wonders a kici ci mah tawh inah, leitungah na lamdang sagih sungah a pa hih Hanging Garden a kici Babylon kumpipa inah a lam, a innkhum zangah pakhuan nop ci mahmah bawl. Tua lai-ah pakhuan bawl ding pen innkhum zangah baih lo ding e. Tui pen mihingte a tawi ngiatngiat, a hih ngiatngiat a, tuikhuk pan ahi zong, lui pan ahi zong kitawi ngiatngiat a, kizang ahih ciangah innkhum zanga tua banga pakhuan nop ci mahmah piang ding pen a baih lo ahi ve. Ahi hang Nebuchadnezzar kumpipa inah innkhum zang, a kumpi innkhum zangah pakhuan nop ci mahmah khat. Hih pen maw, hih Hanging Garden pen inn sangpi lam inah a dawnah cipak man hi. Pakhuan nop ci mahmah bawl in, tua pen tui bang ci piak ding ci leh, again commentary te bang inah singkung lianpipi kisuan in tua pen tua dan a no a kipantah hi lo ci liang ahi ve. Tua singkung gawlpipi pen a liansa a pua a kisuansak hi ci liang ve, a lamdan dan. Tua zah khop a inn dawn sangpi ah pakhuan nop ci mahmah khat hong bawl in, tua hong bawl tak ciangah, hong vak in hong khuadak tak ciangah, oi, nop ci mah ta zen lo dia hi. Keima i ka vangliatna le ka thahatna tawh ka lam hi mawk hi ven, cih kiphatsakna hong lut. Daniel lian 4 a neu 31 ah bang hiam cih leh, tua thute a kam sung pan a pusuah ma-in vantung pan a i sim pen maw, tua kong lak kik hi inah. Hih laitakah Topa in, aw, Nebuchadnezzar kumpipa, dena i Lai Siangtho sim masakna sungah keiman ka liamsak a, ka that thei a, ka damsak a, ka liansak thei a, ka neusak thei ci lel Pasian a, ahi na. Kei pen tua Pasian ing a cih mah, aw, Nebuchadnezzar kumpipa, hong lamsang keimah hi veng maw, ahi na. Nang hih ciangah hong koih, hih lai-ah leitung mi khempeuh hong zahtak zah ding a, mangbang kong piak a, mangbang kong matsak a, na mang nangawn zong a khiatna pen nang khia thei lo a, na mang mat le a khiatna nangawn a gen ding mi hong pia ing a, nang kiphasak kei lai mah tawh, a ci ahi ve. Tuni-in sanggam u le nau, nu le pate, i theih loh, i tel loh tam mahmah kawmkalah, khatvei ci ei le ei kiphasak mahmah thei hang ei. Kei a kipat mah tawh, i theih tawm mahmah, i tel tawm mahmah, a yang kiphasak pha mahmah hi pong hi ve. Nebuchadnezzar a kiphatsak le bel aman a sep tam ahih cianga, sem zo kisa ahih cianga, hih bang inn lianpipite lam zo ahih cianga, amah in ah bang ci, aw, hihte khempeuh keima i vangliatna tawh kilam hi mawk ahih ciangin ah, a cih hang tawh Topa nuam lo in ah, ka vangliatna, ka hatna, ka hih theihna cih ciang, Topa in bang ci hiam cih leh, Daniel a lian 4 a neu 32 ah en leng, Nebuchadnezzar kumpipa, mite lak panin ah Pasian kong hawlkhia ci-in ah, a Lai Siangtho sungah mite lak panin hong kihawlkhia ding a, gamsate tawh na tengkhawm ding hi. Bawngtal bangin kum 7 sung lopa na ne ding hi. Tua ciangin Pasian in mihingte kumpi gam uk a, a teel mi peuhpeuh kumpi a suaksak thei hi, na ci ding hi, a ci hi. Na kiniamkhiat ciang, kum 7 bang gam sungah ganhing bangin na om ciang, bawng bangin lopa nong nek ciangin, aw, Topa in, Pasian mihingte kumpi gam uksak in ah, amah in ah ama uk ding kumpi gam pia thei, ama thu thu hi ve cih nong phawk ciangin, tua in na nuntakna kikhel pan ding hi, ci-a kum 7 gam sungah bawngte banga a lumsak, a giaksak Pasian hi ei tuni-in ah. I Pasian in i nuntakna sungah i kin kei khak a, i awlmawh kei khak a, leitungah ei hih theihna bek, leitungah kei hih zawhna bek, kei hih, kei neihna, kei siamna, na khempeuh kei a hi i cih khak leh Topa in mite lak pan hong hemkhia thei na hi. Khatvei ciang mipil pha mahmah napi in ah, kua mahmah tawh zingvai hawmkhawm thei lo i cih tak ciang khatvei ciang tua zong na pa gingian thei hi. Mite lakah zingvai hawm dinga Topan phal lo ahih ciangah themkhat a hepkhiat kiukiau mel a zong kithei lo ve mawk ahi ve. Ahi na, a pil mahmah, a siam mahmah pawlkhat pen mi a dinga kizang thei tak lo pawlkhat om mawk ahi ve. Pil i sak khol lo, siam i sak khol lo pawlkhat pen kinakzat thei lo mahmah khawng om zel cih khawng. Pil ve aw, i pen a pilna sinna hong sang, kanna hong sang ve aw, a thuneihna hong thuk mahmah ve aw i cih pawlkhat pen bangmah khawngah kizang ngiat lo a i cih pom hi hian zong pawlkhat om lel e. Hih laitakah i gen nop in ah, Pasian in ah hong phal leh hong phalna dungzui in ah a piang ding thu na hi. Hong phal kei leh hong phal lohna dungzui in ah hong hemkhia thei lua Pasian. Tuni in ah ama vangliatna pen Pasian ah kuamah tawh share khawm lo hi ci mawk ahi ve. Maw? Ahihna a vangliatna pen Pasian kuamah tawh zang khawm lo, kuamah tawh nei khawm lo hi ci mawk ahi ve. A vangliatna mi tawh nei khawm leh Nebuchadnezzar kumpipa i vangliatna pen, aw, a thei lo na hi ve, kong piak mah hi ve, ci ziau le kinga hi ve maw? Nang pa lawmlawm, hong kipia khawng thei lo lawmlawm, ci a liang khawng beng in ah, tal khawng kiu phial la kia kinga hi ve. A hiang Topan tua vangliatna pen mi tawh neih khop dinga a neih hi lo limlim ahih ciang, ka vangliatna tawh ka lam ahi ve, ka hih theihna tawh ka lam ahi ve hong cih vial ciang, Topan, thei o, Nebuchadnezzar kumpipa, hih thu na phawk kik ni ding a hun pen kum 7 bang hong hi dingin, tua sungah gamlakah lopa ne in nong om taktak ciang, daitui khempeuh phalbi, vuksan, hamsatna tuamtuam, nipi guah zum a tawh in ah nisa khasa thuakin na om tak ciangin ah, hih thu nong phawk ciangin ah, aw, na cih ciangin ah, mihing ngeina bang kik pan dingin hong bawl ing ei, a ci Topa hi mawk ve guai. Tuni nuntakna sungah khat veivei ciang ngaihsun lehang, Nebuchadnezzar mah bangin ah i hih theihna khatpeuh, i siamna khatpeuh, i hihzawhna khatpeuh kisuang kha thei gige hi mihingte nuntakna sungah. Kei bang khat vei ciangin ah amah kumpi ahih manin ah mawhsak lo lo nong kai ve. Kumpi khat, tanglai kumpite amau thu thu hi ven. Pasian a it mahmah David nangawn, Solomon nangawn in zong amau thu thu a gamtang em lai buang ven mah kumpi ahih manin ah. Ahi na, zi tampipi nei gawm ngeingei lai amau thu hi ven. Pasian phal lo tua khawng a taktak a. Ahi hang kumpi khat ahihna tawh amau thu a gamta to miahmiah lel ahi ve. Thuneihna nei mahmah lel uh e. Ahi ciang hih thu om lo, Pasian a bia lo mi khat pen bel ama thu thu a gamta thei mah ding hi ve aw ci khat om. Ahi hang Topa in tua vangliatna thu taktakah Topan bang ci, aw, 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 khial kha ni teh. Hih thu pen a pia Pasian hi in, a nei Pasian hi in ah, tua pen na phawk kei ngelngel leh lemken ci ei ci-in ah gam sungah bawng bangin Topan khah ziau. Zan khah ci ni. Vakthapsak gam sungah. Ama thu thu a ut ut nesak ci lel ni maw. Tua bangah omsak. Tua ahih manin laitakah Pasian in ama vangliatna pen kuamah tawh zangkhawm het lo ahihna hih laitakah kimu thei. Tua ciangin ah a zomah hih lai-ah kumpi a nasia mahmah, a kinasiasak mahmah kumpi khat om leuleu in ah, Herod Agrippa 1 kici in ah. Hih Herod Agrippa pen i theih pak dingin ah Johan lutang, ahi na, Tuiphum Johan pen ama i sungsuak ta hi lo, Herodian i Philip tawh a neih a ta, a tanu. Tua hong lamtak cianga a birthday a kamciam pia a bang deih na hiam a cihtak cianga Salome in ah, oh, ka letsong dingin ah Johan lutang pia ve, a ci a, lutang a sattatsak pa hi ve amah pen. Maw, Johan lutang a tumtan pa, Herod, Herod hi lo in ah, hih laitakah Herod Agrippa hi in ah, amah hih Herod Agrippa pen hih ci ngaihsut lehang, ama tangthu themkhat en pak ni in ah. Amau i Herod te innkuan ci pak ni. Herod te innkuan in ah mikang lai tawh kong lak ziau pak hi in ah. Hi in ah Herod in pai a thu in ah, Lai Siangtho tawh kinah vawh zi thum khawng kisuaksa ciang a zi pen 10 val a nei hi ei man. Maw, zi 10 val a nei hi inah, Lai Siangtho tawh kinah vawh zaw deuh zi thum kong lakkhiat suak in cin. Tua sung laitakah hih Herod the Great pen a diakdiak inah Judea gam Galilee kuam khempeuh amah pen a uk dinga tavuan kipia hi inah, Jesu hong suah lai-a maw, kumpipa pen Herod the Great, Herod kumpi lian pen pa ci ni maw. In kumpi lian pen Herod hi inah, tua i a zi thum pen Mariamne 1, Mariamne 2 le Marthes. Hih teng thum pen Lai Siangtho tawh kinah vawh zi hi in, hih Mariamne 1 le 2 bang peuhmah pen a dang pan hi peuhmah lo inah, Samaria te le Israel te sung pan mah lak hi ta zen ahi ve. Maw, Israel te sung pan a lak hi inah, a diakdiak Mariamne 1 i a ta pen, Mariamne 1 tawh ta pen amah inah Alexander le Aristobulus aman hih nih nei inah, Alexander pen a tangthu kigen lo ahih cianga kitam guan lo ziau ci ni maw, a tangthu kigen khol lo ahih cianga. Hih laitakah Aristobulus inah amah a diakdiak inah ta hong neih tak ciang inah Herod Agrippa le Herodias pen ama ta ahi ve. Maw, hih Aristobulus i ta pen Herod Agrippa le Herodias hi inah, amau gel unau hi inah, Agrippa 1 i a zi pen Cyprus kici maw, Cyprus zong kici, Cyprus kici inah. Tua hih Herodia pen Mariamne 1 i a tunu ci dih ni maw, a tunu hi inah, tua a zi nihna Herod a lian kumpi Herod the Great inah a zi nihna pen tawh a neih a tapa pen Herod Philip hi inah, tua Herod Philip pen a diakdiak a hih Herodias tawh a kiteng masa uh ahi ve amau. A taktak a uncle tawh a kiteng ahi ve hih pen maw, a uncle tawh a kiteng hi inah. Tua tawh aman Salome hong nei. Ahi hanga tua hun laitaka hih Herod Antipas pen amah Egypt ah om inah, Egypt ah om sung tenga bang le bang le ci inah, hih laitaka Herod Philip, Herod Philip in a zi Herodias tawh Egypt ah va hawh ta zen uh e. Sanggam tanau kawm ci pak ni. Tanau kawmah hong pai, hong pai tak cianga tua ah hih Herod Antipas in zi a nei khin sitset ahi ve. Ahi hang hih a sanggampa i a zi, amau tanau kiteng a ci maw, tua a tanu ci mai ni. Tua Herodias hong muh tak cianga aman hoih hong sa hi tang hial. Ahi na, a sanggam Philip i a zi sa pen Herod Antipas hong muh tak ciang hoih sa hi cianga, tua khua ama i zi neihsa pen ma in, hih a sanggampa zi Herodia pen deih in tenpih hi mawk ahi ve. Hong tenpih tak cianga tua innkuan sung zingvai hong buai to, hong buai to in, tua khu tawh innkuan sungah tampi hong nawngkai. Tua hanga innkuan sungah a nawngkaina uh pen John the Baptist, tuiphum John hang inah, lemsa lo hi ciah, innkuan zingvai ciah va gen den, hoih lo hi, na gamtatna uh man lo hi, bang hangin na unau pakhat sung lawmlawm pan unau in zi banga kitua hih ci bang om den kei mawk no hiam ci-a, Judah ngeina vai tawh le biakna vai tawh a lem lohna a va gen tak cianga tua khua Herodias pen tuiphum Johan tung heh mahmah hi ve. Thah ding pen plan a om khinsa. Ahi hang a thah nading lampi om thei lo. A tawpna ah hih laitakah Herod Agrippa hong khan tak cianga tua teng tawh hih thu a hong pian tak ciangah, pawi hong bawl tak ciang birthday vai tawh Johan, tuiphum Johan lutang hong kila ci mai ni maw. Hi in tua hi ciah amah pen tua bangzah khop a, a nuntakna sungah hoih lo khol lo ci leng ni. Hi in tua hih laitakah ama tangthu en pak lehang, hih Herod Agrippa pen a nuntakna sungah nuam a sa mahmah, leitung nuntakna nuam a sa pha mahmah ngei hi ci mawk hi. Amau pen innkuan ulian innkuan sung pana khangkhia uh in nuam sa mahmah. Naupangte sim theih dinga Manglai tawh kong hih liat luat hi inah, Zolai tawh keimah nong lem thei bang bata pian ding in maw. Hi inah, ama i nuntakna pen a diakdiaka mihau mahmah, mi nuamsa mahmah sung paninah a diakdiakna leitung noptatna tuamtuam hong zat luat khu inah hong dawng kik kha inah, hong dawng kik tak ciang tua hanginah hong dawng cianginah neih lamte hong bei tak cianginah a nuntakna pen hong hamsa mahmah. Lungkhamnate hong kidim, a cianginah a minthanna tuamtuam zong tampi tak hong sia, hong sia suak ci ni. tua banga nuntakna nuam mahmah sung panah hong khangkhia mi khat hi cih a tomin gen pak leng ut hang ei. Tua khit tak ciangin en le hang, amah in ah hih lai-ah a tawpna hong gen pak ni in ah, dangte bel sau lo ni in ah, a tawpna hong gen pak ni in ah, AD 42 kum tak ciangin ah, amah pen hih ci gen le hang, Caesarea ah tua Olympic Game pawi nasia, tu lai World Cup dan maw, Olympic Game nasia taka hong kibawl in tua pawi lian mahmah khat hong kibawlna sungah hih laitakah Agrippa 1 pen amah kumpi ahih cianga, tua a kumpi sepna hanga amah pen speech kipiasak, thugen kipiasak ci ni maw. Thugen ahih cianga tua thugenna ah bang ci hiam cih leh, mite in ah a thugen zak tak ciang, nuai pai, amah kumpi lopi Pasian khat dan tawh kibang hi lo maw ci mawk e. Amah Pasian dan hih laitakah bang ci hiam cih leh, when the crowds hailed him as a god ci maw tawh. Mipite in ah amah pen Pasian, Pasian dan in ah amah pahtawi thupi sa, phat uh, thupi ciai cia pahtawina a piak tak ciangin ah, hih laitakah Agrippa in ah tua pen kei Pasian keng, kei hong pahtawi keng cih nial lo ahih manin ci ve, a thu in ah maw. Cih nial lo ahih manin ah thakhat thu in ah vantungmi hong pai in ah, vantungmi in ah thakhat thu in ah amah pen gimsak in ah amah that hi ci ni. Hi in tua ciang laitakah ama nuntakna pen tua banga pahtawina, vangliatna, a minthanna pen Pasian piak ding tangsik a, amah mah minthang nuam ahih man Topa'n phal pek mah lo hi lai zong. Pasian kei bek minthanna ngah ding, vangliatna ngah ding a ci kingkeng. Tua ciang laitakah hih Herod Agrippa pen Sawltak a lian 12, a neu 22 pan 23 ah bang ci hiam cih leh, mite in a thugen a zak uh ciangin, hih thugen pen mihing hi loin Pasian ahi hi, ci-in a awng uh hi. Maw, ci-in a awng uh hi. Herod in mite Pasian phatsak loin amah phatsak ahih manin, thakhat in Topa vantungmi in Herod cinasak a, ngut, worms, in amah netum in si hi, ci mawk ahi ve. Hih laitakah ngut in amah netum, tua lai munah Topa in ah amah that hi, ci lel vek uh. Pasian pen maimai lo. Heh nuam le an i tawm a, meikuang a khia thei Pasian. Lungkim le an i tawm a, van pan mana a khia thei Pasian. Vamimsa a pia thei Pasian ahi ve. Israel mite in ah sehnel gam sungah tui dawn ding om lo hi. Mosi le Aaron aw, ko a si dingin bang hang hong paikhiatpih na hiam ci-a, leikuih liangah kitom a, huisa a heh kei tak ciangin ah Topa in ah a piang thei lo ding suangpi pan ah tui pia in dawnsak lel mawk e. Ngaihsun leucin, tuni in ah i Pasian pen amah sangin a lianzaw, amah sangin thupizaw ding dinmun ah i omkhak sawm leh Pasian phat ding khatvei tak ciangin ah, tu laitakin ah, cults ci-a, upna paikhial, upna man lo i cihcih sia pawlkhat bang tua dan mah a, a kalsuansuan pawlkhat mah hi ve. Mite in Pasian a phat sanga amau le amau mite in phat le ut zaw a, mite in Pasian tanga amau tungah sum le pai a kibatna khempeuh pia luatluat in ah, zemin, nasia zakin ah, hauhna phatna tuamtuam tawh pahtawi le a ut mi tampi tak om veve hi ei. Pasian dinmun khawngah hamphatna khawng a lala nuam ki-om veve. Tua mi laitakah Pasian in ah Herod Agrippa pen a lungkim loh tak ciangin ah tua thugen kim lai pen vantungmi in thakhat thu in ah amah pen ngut tawh lung tawh ci mai ni. Hin a pachi khawng en leng, AI khawng tawh kibawlte en leng bel a tungah tungdim taka lungtuamsak meimai in ah, mi a sih tak cianga gamla khawng a kipai thanin a nek zeizai dan a mah tawh tua khawng a kibawl zong om e. Tua dan a Pasian in ah amah pen than gaisak hi ci phial leng, lung ne tumsak hi ci phial leng, a sungkua khempeuh ngut in gai hi ci phial leng, Topa in tua dingin bawl thei mawk hi sanggamte tuni in ah. I nuntakna sungah Pasian bekbek mah a thupi ahih lam. Topa, hih laitakah dena i gen mah bangin ah Israel mite gei-ah Kei lo pasian dang na bia kei ding uh hi. Kei pen note Pasian na Topa uh ka hi hi. A ci ngiatngiat Pasian pen tuni-a eite phatna, eite pahtawina pen amtaka, jealous taka, mataw, amtaka a deih Pasian hi inah, i phat zawh loh, i biak nop loh, i kinbawl loh tak cianginah Topa in, e, note pahtawina khempeuh koi lai tung khinta, kua hiam na pahtawi uh cin Topa inah zadah thei. Tua manin tuni nuntakna sungah Topa bekmah a lian pen, amah bekmah a vanglian pen, amah bekmah Pasian thunei pen, ama thuneihna pen kuamah a pia nuam lo, a hawm nuam lo Pasian, a kihtakhuai, a ithuai, a zahtakhuai Pasian ahihna pen hih laitakah Agrippa i tungtawnah pilna i lak ding ut hang. A zomah Thuciam Thak sungah Hebia mite, Jews mite a bawlsia pha mahmah, gim a nak piak lua mahmah kumpi hi inah, hih zong Antiochus Epiphanes kici mataw inah. Hih Antiochus pen a diakdiak inah Herod the Great i a tusawn, the great great grandson ci liang maw, a tusawnsawn ahi ve. Amau kumpi kigui lui, kigui zui a kiluahsuk dinga amah om hi inah, a diakdiak inah amah bang peuhmah pen, Alexander the Great hong khan tak cianginah, Alexander the Great pen leitungah khangno kum 30 khawng pha pana gam tampi tak India nangawn huam a, kei bang ngaihsunsun i ngei hi thu. I Pu Trump banginah tu laitakah galkap inah, galsim inah, vanleng a hoih pen, thautang a hoih pen, tembaw a hoih pente tawh kapgawp inah, a langkhatte kithuksak inah, a guallel lulu, a ba lulu khat dana om in, gualzawhna mel om khol lo dan khata gal kikap pong lel ahi ve. Tua pen vanleng hoih pente tawh a leng zaza uh ahi ve. A yang Alexander the Great hong khan lai-a vanleng zang kei ei, mawtaw hatte zang kei ei, thautang hoih pente zang kei ei, a thau zat uh bang hiam cih leh, thaltang, a sau a tu penpen ding thaltang, tua lo pen bangci, teipi a sau a khawh theih ding teipi zang uh, tua lo pen temtawng, temta, tungtuangte tate dana maw, temtawng, temta tawh ci dana maw. Hin tua teipi peuh, tu le hei peuh tawh gal a va sim, temtawng, temta tawh gal a sim, tua in khe tawh pai ciatciat a, Greece, Greek te khuapi Greece pana gal va sim a, tuipi kantana India dong khe tawh pai a gal a sim a, gal zo pai ta zen a hat dan. A hat dan. Mawtaw tawh pai lo. Sakol leng tawh taina mun om ding, tai theih lo mun tampi tak om lai ding ahi ve. Tua banga gal zopa, tua pen kum tawmno khat sunga gamzapi hong ngah inah, tua hong ngah sunga pen ama hong hat nawn loh ciang bang hong piang hiam cih leh, hong mah hong sih tak ciangah a gam pen, ama i gawmsa gam pen phel li hong kisuak ngeu mawk e. A general galkap mang li in hong phel awm. Hi inah galkap mang li hih laitakah, Alexander the Great pen BC 321 kumah hong sih vat tak cianginah, amah pen a vanglian mahmah, a thahat mahmah hi inah, a kumpi gam pen a zai mahmah kumpi gam kim lai pen kumpi gam li hong suak. Tua hong suah tak cianginah tua kumpi gam pen hih laitakah, a masa inah Macedonia le Greece a uk dinginah hih laitakah ama i galkap mang ahi, Cassander, mataw, Cassander, pawlkhat tenah Antigonid a ci zong om maw, Antigonid a ci zong om. Cassander inah ama i gam pawlkhat hong uk. Tua khit tak ciangah Ptolemaic One Soter a kici inah, amah inah Egypt gam hong uk. Tua ciangah Seleucus One Nicator pen inah, dinah tua i gen ding hih kumpipa tawh kinah vawh ding ahi Syria le Mesopotamia aman hong uk ahi ve. Tua ciangah a lina gam pen kuan hong uk hiam cih leh, Lysimachus in hong uk in, tua ama ukna pen a diakdiak inah Pergamum kuam teng aman hong uk ci ni maw, in Greek city kuam teng mah hong uk ahi ve. A gam pen gam Alexander the Great ah gam golpha mahmah khat hong lak pen amah hun tomno khat hong sih tak ciang galkap mangten khen li hong suah ziau mawk e. Gam li hong suah. Egypt a uk tawh, tua ciangin hih laitakah Syria gam a uk tawh, tua ciangin Macedonia a uk tawh, tua ciangin Pergamum kuam a uk tawh, hong om to, hong om to inah tua sungah hih laitakah tua Agrippa hih laitak ah, Antiochus Epiphanes thu a gen uh ciang tua tawh hong kinah vawh suk in. Hih laitak ah Syria kumpi ahi Antiochus Epiphanes i cihcih pen, amah pen hih laitak ah Seleucus i a tapa, a tupa ci ni maw? Seleucus i a tupa hi in ah, Seleucus hong that nawn loh tak ciang hih laitak ah Antiochus Epiphanes pen hong kahto ahi ve, kumpi hong sem ahi ve. Tua hong sep tak ciangin ah hih laitak ah a puaih ka deih mahmah tua kong gelhkhiat hi in ah, a makaihna tawh Jews-te mudah mahmah, a muhdahna khauh mahmah in siampi tampi tak that hi ci mawk ahi ve. Hih Antiochus Epiphanes hong kah tak ciang a, amah in ah Greek background tawh Roma-te hong thahatna, Roma kumpi khut sungah hong tun ma deuh a ukna hong neih tak ciang, amah kumpi hong sih tak ciang Israel mite hong uk kha ahih ciang a, amah in ah Israel mite pen mudah ngiat, hong ngiat hi ci ta liang ahi ve. Nang mudah lua ahih ciang a bangci, Judah mite simmawh siampi tampi tak thahsak. Tua khit tak ciang ah Jerusalem khuapi pen a min laih ngiat in ah Antioch ci a min laihsak ngeungau liang ahi ve. Ahi na, Jerusalem khuapi pen Antioch ci a min khek. Tua khit tak ciang ah Judah mite in ah a it mahmah uh ahi biakinnpi, Darius kumpipa i, Cyrus kumpipa i uk hun sungah Israel mite va ciah in ah, Nehemiah-te i lam kik ahi tua the second temple pen Herod in hong puah kik a hoih mahmah pen i it cih tak a i uh pen, hih laitak ah Antiochus Epiphanes hong kah tak ciang a, tua biakinn pen bang a hong laih mawk hiam cih leh, Greek mite i a biak, a dawi milim biak uh a lian mahmah Jupiter milim pasian biakinn dingah hong teng in, tua Jupiter milimpi pen biakinn pulpit tungah, stage tungah ten in, tua pen biasak in ah, amah mahmah Antiochus Epiphanes pen kei zong pasian ka hi hi, hong bia un ci in ah biasak in ah, amah in tua lai-ah pasian simmawh cih tak a simmawh ci ni. Nak simmawh mahmah. Tua bek tham lo in ah, ka lim deih pen na om kei kik ve. Hih pen la kik ni. Hih laitak ah a biakna thu hi ei. Antiochus Epiphanes in ah tua Jupiter biasak in ah, Judah mite in a kih mahmah sani in sa siang lo ci a a deih lo uh, tua sani sa siang lo vok, vok tawh tua Jupiter le amah mahmah tua mite biasak in, vok gosak, vok si tawh biasak ngiatngiat. Pasian biakinn simmawh, Pasian mite simmawh, nakpi tak a tua gamtatna hoih lo. Daniel sungah bangci, a lipkhaphuai sapi, abomination mah tawh in ah, abomination a kici ci. A lipkhaphuai sapi pen hih Antiochus Epiphanes kha ding hi, bang a kici liang ahi ve. Tua zah khawm in Daniel lian 12, neu 11 sungah tua bang a a gamtatna hangin Topa heh lua pha mahmah, nak heh lua mahmah ahih ciang a, a tawpna ah bang hiam cih leh, Pasian a heh mahmah tak ciang a, hi in ah a lai-ah hong hih nawn kei ning in ah, amah in ah Persia hong pai kik in, Persia gam a hong et tak ciang Persia pen, Persia kumpite in ah sum le pai ah van hoih na hoih, ngun le kham na nei hau lua mahmah ahih ciang a, tua lai-a Persia kumpite hong sim ci ve. Antiochus Epiphanes in ah hong sim tak ciang a, hong zo, hong zo in ah, tua ama ngaihsutna, tua hauhna khempeuh pen a gam a ding lo in ah, amah in a vekpi a lak sawm, ama ding a neih sawm ci ve maw. Ama ding a tan sawm in, tua pen mipi in phal lo. Mipi in phal lo ahih ciang nakpi tak a mipi in khaktan in ah, pang in ah, tua khua, tua neihsa khempeuh ama a ding a a tun loh tak ciang in ah, amah heh mahmah, thangpai mahmah, khasia mahmah in ah hong om tak ciang in ah, hih laitak ah Pasian a simmawh mahmah pa, Pasian a langpan mahmah pa pen Lai Siangtho sung lian ah, a gelhna lian om kei, ahi zongin ah, hih Makabi 1 le 2 sungah gelh citciat se maw. Hih in Makabi 1 le 2 sungah na gelh citciat in ah, a ciah kik tak ciangin ah amah pen na kheh lua mahmah, thangpai lua mahmah sa a ciah kik pen Pasian in lam kawmkalah amah na vatpai inah a pu a pate mah banginah gil sunglam damlohna tawh Topan that hi ci mawk hi ve. Tunin ka gen nop in sanggam nu le pa u le naute hih laitakah Pasian inah Pasian inah Nebuchadnezzar banginah kei, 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 kei cih vangliatna pen ei a i sak khak leh Topan i hihna pan hong hemkhia thei ding na hi mawk. Pasian i phat tak cianginah i lungsim khempeuh tawh pahtawi ding hi a, mi hong pahtawi ding, mi na lasak siamte i ci ei, na thugen siamte i ci ei, na biakpiak dan nopcite i ei, na phatna praise and worship na pakai ciang man kisuakta ei cihte khawng hong tamzat khak leh Topa hi i cih ding Topan deih zaw hi. Halleluiah. Khat veivei ciang tua pahtawina khempeuh, tua hi siamna khempeuh ei tungah i ngak luat tak cianah i Pasian inah zadah mahmah thei hi. Ei hih theihna themcik le khat pen a metbawl dia Topan thu hong piak, thu hong ngeih ngahsak ve. Ei ang a val a kanin i hih theihna i uang zata kei a bek hi i cih leh Topan Nebuchadnezzar pen ama kumpi tokham pan hemin kum 7 gam sungah koih inah a thawhkik a pilkik tak ciangin zong bangma kizang thei lo ding Topan koih thei ahih leh tuni nuntakna sungah Topa mah ci-in ama vangliatna pen tuh sawm lo inah amah mah vangliansak ding. A nihna ah Pasian bek pen a minthang. Pasian lo ngal pen a minthang ding kuamah om lo. Herod Agrippa 1 pen dena kong gen, tua Olympic dan game kimawlna sungah amah phuanphuai ah thugen hi inah, a thugenna sungah sawltak sungah mite in ka laihsaih a thugen pen amah hi nawn lopi, Pasian i pial lo maw, nak thugen siamte ei ci-a pahtawina phatna piak pen kei hong phat kei un, Topa pahtawi zaw un cih sangin tua phatna amah in hong lak tak ciang Topa in tua munah amah lungno ngut thante nesakin tua munah Topa nuntakna la hi. Tuni inah ei hih theihna, ei siamna, Pasian hong piak siamna khat peuhpeuh i metbawl sangin kei a kei hi ing, kei tua cih zawh man hi i cih khak leh Topa nuam lo ding ahih maninah i nuntakna sungah Topa nuam nadinginah amah bek minthangsak ding hi hang, amah bek pahtawi ding hi hang. A thumna ah bang hiam cih leh amah bek a lian pen koih ni. Antiochus Epiphanes inah biakinn sungah Jupiter pasian, milim pasian le ama kudai kei pasian hi ing ci-inah tua laitakah amah hong din tak ciangin Pasian heh inah ama i huk uk hun sang manah Matthias i cih Maccabean Revolution mah tawh inah tua Matthias i makaihna tawh Israel mite inah nakpitak a tapong tha hong langpan hi mawk ahi pa pen maw. Ua khua Israel mite tampitak kithat, siampi tampi zong kithat, nakpitaka thahna, sihna, manna a tuah ziahziah, a that ziahziah pen hih laitakah Antiochus Epiphanes ahi ve. A lipkhap huai a, desolation, abomination, desolation a kicici pen Daniel i gengen pen tua a lipkhap huai sapi tua phial dinga a kitual ahi mah pen a yang hi lian nai lo ci mai ni maw. Tua zah khop a lungkham huai mipa pen Topan dawm tuan lo, khah khong tuan lo. Nang maw ka biakinn susia a, ka biakinn sunga ka deih loh, Israel mite zat loh ding ci-a ka phal loh, sa ni in ci-a ka koih, tua site tawh kei hong bia maw, nang milim tungsak a, nang maw hong kibiasak, mihing pasian dana kinei nang maw ci-inah Persian panah gualzo sang ciah tak ciangin lam kawmkalah Topa in amah that veve. Tua men nu le pa sanggam u naute, i Lai Siangtho simna lut kik pak lehang. I Lai Siangtho simna lut kik pak lehang. Thuhilhkikna 39, tu-in thei un, keimah kicipa pen kei ka hi a, kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Kei bek Pasian hi ing. Biak ding dang bangmah bawl kei un. Ni le khate bia kei un, keimah bawlsa hi. Sing le suangte bia kei un, keimah bawlsa hi, ka neihsa hi. Na khempeuh keimah a ing, kei pen Pasian bek hi ing. Kei sim loh pasian dang kuamah om kei. Ka thahatna, ai, hi, sorry. Ka that a ka nungtasak hi. Ka liamsak a ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om kei. Kei bekin tuate sem thei ing. Isaiah sungah kei pen Topa ka hi a, Topa pen keima min ahi hi. Pasian dang tungah keima aa tawh a kibang minthanna ka pia kei hi, ka pia kei a, a kisui milimte zong keima hong kiphatna le pahtawina ngahsak kei ding hi ci vong. Keima pahtawi, keima hong kiphat bang, keima hong kipahtawi bang, tua bangte pahtawina pe, keiman pia kei ning, ngahsak kei ning, phal keng ci. Tuni in ah i ngaihsutna sungah Pasian sangin a lianzaw, i sum le pai zonna maw, i daupaina maw, i cihtheihna khat peuhpeuh maw, i senpina khat peuhpeuh Pasian dan a i tuat, amah nangawn kin nawn lo liang, amah nangawn phat zo nawn lo liang, amah sangin leitung nate tawh buaizaw, amah sangin leitung gualnopna, amah ta sangin ah a tuamtuam Pasian za i neihna bangte om hiam? Tuate tawh i buai leh, tuate tawh i hih leh Topa in ah amah tawh tehkhak ding, amah tawh etkhop neihkhop khak ding Topan bangmah phal lo a, hihte khempeuh keima neihsa hi, hihte khempeuh kong piaksa hi, hihte khempeuh no a dinga keima kiang pana hong pai, kei bek Pasian hing, a vekpi in keima neihsa hi ci-in ah a vangliatna kuamah hawn nuam lo, a thuneihna kuamah pia nuam lo, amah mah ahihna kuamah tungah zang nuam lo Pasian ahih mah bangin tuni i hihna khempeuh ah Topan a telsiam ding le i nuntakna sungah amah bek mah Pasian hi ci-in ah a bia, amah bek a um, ama nung bek a zui a tate suah nadingin a kidem thei lo Pasian ahihna phawkin i nuntakna kipuahpha ni, Topa kiang zuan ni, Topa mah ci tantan ni cih tua teng a kigen hi ni in ah praise and worship teng kahto in ah, tawpna lead pastor in thupha piakna tawh tuni hunte khempeuh a khak hi ni ei, lungdam ei. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tutna ah maw khui lak theih dingin ah hong na gelsak vo khai le nguai. Tuni-in ah Topan thupha hong pia i zak kammalte kician i sa hi a nguai. Nung nipi-a i zak pen bang hiam cih leh, Marku lian 5na sungin ah dawi vei, dawi lut tawh, Jairus tanu tawh, siluangna numeinu tawh tua thum za hi hang. Tuni-in ah i zak kammal zong tuni-in ah a lian pen Pasian, amah bek a lian Pasian, a am Pasian, amah bek Pasian ahihna, a thunei Pasian ahihna hi-in ah, tuni-in i kiletsak limlim nak leh, tuni-in ah nungkal sermon tawh ngaihsun kik lehang tuni-in ah ei zong a dawi lut mah kimawk hi. Nungin ah Sia Ngo Van in ah hun zat tak ciangin ka thangah mahmah pen dawi lutte pen mualtung lakah omin amah bek awng awngin han lak nuamsa hi. Tuni-in ah ei zong kikhawm loh, kikhop loh khawng nuam i sak leh a dawi khat a lut hi ding hi hang. Humsel pai ding khawng i ut kei leh dawi khat hi-in ah a kigawmin dawi nih hi ta ding hi. Pasian sang ei nopsakna liansak zaw i hih manin ah ei zong dawi lut hi ding hi hang. Tuate awng au au ci ahih manin Facebook khawngah kuan a ngaingai lo thei lua, na ut au au leh tua zong dawi lut hi kha ding hi hang. I inn sung khawngah mi khawng gen siasia i ot uat uat leh tuni-in ah tua zong dawi lut hi kha ding hi hang. Tuni-in dawi lut tam mahmah kha thei ding hi hang i nuntakna sungah. Tua ahih manin tuni-in i zak kammal om mah bangin ah a hoih lo Pasian deihna tawh kituak lo. Tun gentehna in ah bang hangah hih thu gen dihdih ka hiam cih leh, hih dawi lut pa in ah amah le amah kikiat ngiat leh nuamsa hi ci ahi ve. Ama gimthuak ding pen nuamsa. Tun ei bang sunkhum sikhum nei in ah Monster mah dawnsuk teitei. Zu na nek nai le si ding ci-in ah zu mah ne teitei. Khaini na muam leh na gilpi in thuak zo nawn lo ding ci-in ah khaini muam teitei, sahdah muam teitei. Tuni-in ah leitung a hoih loin hong luah baih lua mahmah a, i kawmkalah dawi i lutna, dawi khat le nih tek nang iate na hopih sin aw, lawm nang dawi khat maw dawi nih na kici vo. I nuntakna sungah ute naute, kong pulak ciangin heh kha phial ding hi ute. Ahi hang dawi a lut tam mahmah thei hi hang. Phunphun hi hang, awng uatuat hi hang. I nuntakna sungah tuni-in dawi lut pan a lompi hi a cih pen Khat na mi siangdawi khat in tuat lecin, nih na mi siangdawi nih leh nang zong tuninah a lompi tawh a ding lenlan na hih khak ding. Tuninah i Pasian bek lian ta hen. I Pasian bekin tua dawite hawlkhia zo hi. Halleluiah. I Pasian bekin tua dawite vangliatna gual zo hi. I Pasian in a Tapa tawh hong tat Jesu singlamteh hangin tua Jesu sisan bekin dawi i hihna, migilo i hihna, mi tangtang lo i hihna, mi cimawh i hihna, mi hoih lo i hihna hong gum zo bek hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. A thahat Pasian phatna la i sa dinga, tunin tua hun sunginah tuninah nu le pate hong sam nuam ing. Ka nuntakna sungah Pasian mah lian bel hen. Ka innkuan sungah Pasian mah lian bel hen. Ka nupa kalah Pasian mah lian bel hen cinah na lungsim sungah, na nasepna ah, na ngaihsutna ah, nangmah mimal ah na khentat leh a mai ah paikhia inla, phatna la i sak sungin Topa mai ah ki-ap ding hi hang. Na ki-ap khial ngei lo ding hi teh. Na ki-ap denin siamah nunah, siamah San Lun inah, ka ki-apna kum 30 ciang ngah ing ci ahih manin, tuni-a na ki-apna pen zing ciang na ngah om inteh, thai ciang na ngah om inteh, mai kum ciang na ngah om inteh, ahi hang Pasian mai-ah kilui-a na ki-apna i Pasian in hong mu ahih maninah, na lungsimah Pasian adingin nungta nuam ing. Nang thunei pen Topa nang na hih leh, a lian pen pa na hih leh, ka nuntakna hong lian pen in ci-in Topa saminah thungenin na khentat zawh leh a mai-ah hong paikhia in hih la i sak sunginah. Tuni na nuntakna ah Topa nang om loin ma tun zo kei ning na ci hiam? Topa nang na om lel in kei tha tawh zong lel ning ei, kei tawh gualzo lel ing ei na ci kha hiam? Topa nang loin ah an kham lel ing ei, Topa nang loin ah ka gilvah lel ei na ci kha hiam? Tuni in Topa tuate khempeuh a deih lo a, a guallelsak Topa. Ahi zongin ama sungah kidiatte, ama sungah kidiatte, Topa sungah a kidiatte, Topa angnuam a zuatte, Jairus tanu bangin natna sihna panin thawhkikna, siluakna a nei numeinu, Jesu puanbok a tawn ciang damna ngah hi. Dawi bei mipa a dawi beina mun a sungah om dawi khempeuh Jesu a muh ciang, Jesu mai a din ciangin tua khempeuh zo in gualzo sa in lam zuan hi. Tuni in na thanemna bang hiam? Na lungkhamna bang hiam? Tuni na guallelna bang hiam? Tuni i guallelna tampi om kha inteh. Dawi dawk kibang i zongsat hoih lo khempeuh tuni in ah tampi nuntakpih kha ding hi hang. I Topa deih lohna tampi sem kha ding hi hang. Ahi zongin Topa, nang sung lo mun dang ka belh nading om kei. Na siatsak nopte na siatsak a, na thah nopte na thah a, na lam nopte na lam in ci-in ah Topa khut sungah ki-ap nuam hi hang. I Topa hong itna kang ngei lo hi. Ciktui banga Ka sungah hoih lote, zongsakna hoih lote, oh, gitlohna hoih lote, oh Topa, sepkhialhna khempeuh hong khiatsak o, hong khiatsak o. Oh Topa Pasian, na Kha Siangtho in Topa, tuam o Topa. Oh Topa, na Kha tuam o Topa, gualzawhna tuam o Topa. Halleluiah Topa, tuni-in ka thanemna uh nang na mu hi. Oh, ka thanemna uh nang na mu hi. Oh, nong mu hi Topa. Oh, ka thanemna na mu hi Topa. Topa Pasian, ka lungdamna hong sem hi Topa. Topa, oh, ka hih zawh lohte Topa, tuni-in Topa, nangmah hong hih zosak in aw Topa, nangmah hih theihna ko sungah hong uan ta in. Topa Pasian, tuni-in hong kikhawm mimal kim, nangma kammal ka zak mah bangun, nang na thahat a, that thei-in, phiat thei-in, a susia thei Topa na hih mah bangin, Topa Pasian, samkikin a gina lote zong hoihsakin, lawhcingsakin, nungtasakin, nuntakna pia-in, nopna daihna munah a kha Topa nang zong na hi veve hi. Topa, tuni-in ka keuna mun uhah Topa nangma piak ciktui Topa nangman hong luangsak ta in. Aw, ka thanemna mun uhah Topa, dawiveipa bangin mi tawh ka kipawl theih lohna uh, dawiveipa bangin ko le ko ka kigimsakna uh, dawiveipa bangin Topa kote pil kisa-in ka au uat uat uh a, ahi zongin ka hailam nangawn uh a ka theih lohnate uh Topa, tuni-in nangma khephung ah kong sung uh hi. Nangman thupha hong pia ta in. Topa, ka hoih lohna khempeuh Topa nangman tuni-in hong zawhpih ta in. Ka hat lohna khempeuh Topa nangman hatna hong guan ta in. Topa Pasian, mihing ka hihna uh hangin nisimin khial thei den ka hih manun, ka mawhnate uh hong maisak inla, ka cin lohnate uh hong maisak inla, aw, ka hat lohna, ka thanemnate uh Topa nangman hong kaito in. Topa, thahatna thak, lungnopna thak, khamuanna thak hong pia ta in. Tuni-in hih lai munah biakpiakna hong paikhawm note khempeuh ahi zongin, live panin ah hong kikhawmte ahi zongin, i Topa Pasian in thupha hong pia-in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. I Pa Pasian in thupha hong pia-in note tungah a maitang hong tangsak henla, na paisuk na paitohna, na nasepna, na sangkahna, na hawhna, na ciahna, na mawtaw hawlna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. Tapa khat neihsun iksik lo hong piakhia i Pa Pasian hong itna thupha, sisan le nuntakna iksik lo hong kipiakhia Jesuh Khazih hotkhiat, tatkhiat, gupkhiatna thupha le eite hong makaih a lam hong pia hi Kha Siangtho lamlahna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim thupha pia hen aw.